طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر، سيهديك التأمل للصواب. ومد الطرف في كل النواحي، سؤالك سوف يرجع بالجواب. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. تفيأ من ظلال الأرض حينا، ولا تغتر يوما بالسراب، وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب. ورتل نغمة القرآن تلقى، يباعدك الثواب عن العقاب. وتابع مرسلا هاد حكيما، أشعة حكمة من كل باب. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب. الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي؟ تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريدك وهو يدري. Nasihati, džala manuša ko naška taki poko postojina. Allah te nagradio sarinen, inšallah te nagradio. Allahumme amin. Osta sto. Ajde, selam alejkum, edi, prato drumo. Selam. Ajde. Drumo, te džaha ko Allahesko kher, te ovaha musafirija Allaheske subhanehu ve teala. Drumo, te džaha te da selamija amare pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Drumo, so, inšallah, ka molina Allahe, Allah te kosol amare haramija ked drumo. Drumo, so amen samo šaj doživinaha, a našti objasninaha. Nema šanse te objasninaha kava šukaripe Medinake, Mekako, tu mora te doživine odova. Elhamdulillah, so Allahi subhanehu ve teala omogućinđa baš amenge, amen te dža odova. Soske o Allahi but mangol tut. Ako počinđan akava drumo, valjani te džane o Allahi subhanehu ve teala but mangol tut. Soske, ajde te ova iskren. Dali ma tu čhive tute musafiri ka bilo kas? Na, birine manuše te čhive tute musafiri. Kana aven ke musafiri, te han, te pijen, te keren, te soven i tako dalje. Adžikar amen dža musafiri ko Allahi subhanehu ve teala. Allahi birinđa tu, tu te ove musafiri Allahesko subhanehu ve teala. Pa inšallah Allahi ka del amen te hase te pija. Pa na sar amen so mislina, nego ka del amen imani inšallah. Hem inšallah kana ka dža odova ka ova milionerija. So znači milioner? Na parenca, nego sevapijenca, inšallah. Soske jekh namazi ki Meka 100.000 namazija. Jekh namazi ki Medina 1000 namazija. Egal so namazi kere. A dženaza namaz, a suneti, a dobrovoljno, kova, sa po 100.000, 100.000, 100.000, 100.000. Kana kava kere, milioner, inšallah. Leske, odorga, inšallah, kana o programi, avioni, inšallah, ka dža amenge dži ko Kairo. Ko Kairo ka beša 2 sati te kvaš trin, nächste Flug kala, nächste Flug Kairo, Medina. Ki Medina ka dža ka mano hoteli, ka delina o karti ko to sobe, ka tol tumen sabri, sa sabri, soske kava drumo sa i sabri. Nane aj fa ka džukar, čhivena amenge lole te pike, amen te ava, a, Faruk Tours, mašallah. Na, gužva. Sare isto mangen so mange tu. Sare odova cilj jekh isi len. Leske inšallah, valjani te ova sabri, phenđum, so valjani te ova amencar sabri, posle sabri, posle sabri. Pa kana gela le mancar manuša, phenđum Faruk trin putja harica pisinđan. Valjani pobuder sabri te ova. Nego but sabri, kova i drumo, but sabri valjani te ova amen. Ka delina amare karti, inšallah, ka dža amare sobe, ka odmorina harica, ka dikha ekvar saati harica, hem dža te da selam amare pejgamberiske, sallallahu alejhi ve sellem. Posle o programi, pa me pisimo mo programi, tumen te mangen te nakhen šukar, tol tumari umra šukar, mangen valjani te ganden ma. I grupa valjani te dikhen, hem inšallah ka nakha but šukar. Soske ka nakha but šukar, na hina but bari grupa. Harica dželinam, ama inšallah ka nakha šukar. Me dikhav tu bare, mašallah, but šukar manuša hine, but šukar hem, me mislina so ka nakha but, but, but šukar, inšallah. Leske, hem molina Allahe, Allah te olakšel amenge kava drumo, te kerel kabul kava drumo, molina Allahe subhanehu ve teala te čhivel amen ko dženeti, amare familije. Amin. الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه. أحب رضاه أحب لقاه، يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مبتغاه، فلا لهو يثنيه عن سيره، ولا جمع مال تغشى هواه، إذا ما ينادي منادي الفلاح، تراه لذاك يحث خطاه، تراه لذاك يحث خطاه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهاه. يتمتم ربي أيا غافرا، رجوتك عفوا ولا لي سواك، ودمع يسيل على مصحف به يصل الله سخما أتاه. فتلك سجايا لقلب سليم، إلى الله دوما تدور رحاه، فيا سعد من كان ذا همة، إلى جنة في أعالي سماه، إلى جنة في أعالي سماه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهاه. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saring. Ake, elhamdulillah, Allahi subhanahu ve teala omogućinđa te ava ki diz e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. Te ava ki Medina. Stalno sanjinđam te ava kate, ake, elhamdulillah, reslam. Reslam ki Medina, ki diz e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. Akana pohari, pohari ka džajem ki džamija e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. Hem ka dikha le pota, odova šukaripe, o okusina i slatkoća e imaniski, inšallah Rabbil alemin. Leske molina Allahi subhanahu ve teala, Allahi te olakšinel amenge akava drumo. Dži akana, mašallah, Allahi olakšinđa amenge, šukar aljam, sa fino. Ama hem molina Allahi, Allahi te olakšinel amenge i dani, dani te ovel sa šukar, ja Rabbil alemin. Akate, phralalen, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem alo ki Mekka ki Medina. Soske alo ki Mekka ki Medina, soske ki Mekka niko na mangla le. Čak i familija ine protiv olestar. Protiv ine olestar, čak mangle te maren le, te mudaren le. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem našlo kaj? Ki Medina. Sarijen bičhalđa. Sarijen bičhalđa ki Medina, pa ko paluno ov alo hem o Abu Bakr radijallahu anhu. Alo kate ki Medina, phralalen, hem adžakerde le sa šukar, subhanallah. Sare mangle pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sare mangle te adžakeren pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ki Medina, soske o pejgamberi avol. Amaro manglo manuš avol. Amaro kamlo manuš mangol. Hem sare mangle. Ajde akana amen kaj dža, dža oleste, subhanallah. Elhamdulillah, so Allah omogućinđa amenge. Hem pare, me stalno vakerava akava, hem stalno ka vakerav. Te pare na ande tut akate. Vallahi anđa tut akate. Isi o manuša pobaro le amendar. Milionerija možda. Ama Allah na mangla olen te ovel akate. Ama tu odola harica pare so ine tut, ajan akate te dikhe akava than, te posetine akava than. Leske phen, elhamdulillah, elhamdulillah, so Allah omogućinđa baš amenge, baš birinđa Allah amen, te ava akate ko pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Leske ma te ačhoven, nego te keren zikri, te zahvalinen Allahi subhanahu ve teala so anđa amen akate. Leske akana ka dža, inšallah, ka amaro hoteli, ka mukha amare torbe, ka mukha amenge harica vakti, cajt, hem posle, inšallah, ka dža ki džamija, hem ka dža kera amaro sabah namaz, inšallah. Ka falina sabah namaz, hem ka irina amen ka amaro hoteli, ka odmorina, hem posle vajta ka dikha amare programija so džal, inšallah. Mangela te ovel amen sabri, phralalen, ka so phenđam, na inam samo amen, nego but manuša, gužva manuša, hem leske ako gurinel tumen džiko, ma te holjanen, ako kerel tumenge džiko diso, ma te holjanen, ki džamija, a pogotovo maškar amende ko hoteli. Amen akana inam jekh familija. Sare inam jekh familija. Sare jekh jekhe mora te pomožina. Jekh jekhe mora te dikha. Jekh jekhe mora te arakha. Pogotovo amare isi amen oke pure manuša so mora te dikha, te pomožina i tako dalje. Leske, molinav Allahi, Allah samo rahatluko te bičhalel amen. Te bičhalel amenge sloga maškar amende, hem te nakha šukar ka kja prekrasni, prekrasni Medina, inšallah. Leske, vallahi, phralalen, akija Medina i but šukar, soske o pejgamberi alejhi selam kerđa dova. Savi dova kerđa, phenđa: Ja Rabbi, bičhal ki Medina bereketi hem rahmeti. Hem ka dikhen, inšallah. Vallahi, džan kaj mangen, ma tumaro milo ka ačhol ki Medina. Tumaro milo ka ačhol ki Medina, ja soske i Medina, soske o pejgamberi alejhi salatu ve selam kerđa dova za Medinu, hem elhamdulillah, odova Allah. Leske molina Allahi, Allah te olakšinel amenge, hem te pomožinel. Jekh namazi, phralalen, akate 1000 namazija. Sar khere te kere 1000 namazija. Palo svako namazi isi dženaza namaz, akate but manuša meren. Dženaza namaz, kana ka završini o farz namazi, ma keren odma o sunetija. Ađa keren. Soske isi cajt, ka faline prvo i dženaza, pa posle o sunetija. Soske ako falinđan o sunetija, ka našale i dženaza namaz. Ka našale 1000 sevapija. A ki Meka 100.000 sevapija ka našale. Leske ma sinđar, isi amen vreme, amen aljam te kera ibadeti, ma sinđaren, pohari, inšallah, hem ka kera Allaheske subhanahu ve teala ibadeti, inšallah. Znači, palo svako namazi farz isi dženaza namaz, hem sar kere pe dženaza namaz. Možda džiko na kerđa la nikada, va ka ponovine, inšallah. Isi štar tekbirija. Na rekatija, rekati ruku, sedžda. Dženaza samo ko prebeše. Samo ko prebeše. Hem phenel pe Allahu Ekber. Hem so phenel pe? El Fatiha prvo. Elhamdulillahi Rabbil alemin, Rahmanir Rahim, Maliki jevmiddin, dži ko kraj. O dujto tekbiri, Allahu Ekber, hem phenel pe o salavati. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed, kema sallejte ala Ibrahim ve ala ali Ibrahim, dži ko kraj. Hem o trito phenel pe Allahu Ekber i dova e muleski. I dova e muleski. Sar te kera i dova e muleski? Na džana? Avo te. Kaže, ja Rabbi, oprostin lake haram. Ja Allah, oprostin, spasin lake te džehennemiskija. Ja Allah, ker lesko grobo baro. Ja Allah, spasin lake ti patnja ano grobo, spasin lake ti džehennemiski jag, čhiv la ano dženeti, dženeti Firdaus, oprostin leske haramija mo javno, mo tajno, tako da. Ama isi jekh sar priča kotar ki ti dženaza. Sar? Phenel jekh manuš gelo drumal, hem dikhlja jekh dženaza, hem priključinđa pe. Hem potrefinđa ko prvo saf. E, akana Allahu Ekber, ko trinto i dova, pa me na džanav i dova. So te vakera, i so vakerđa. Ko ja Allah, akava manuš avol, phenel, tute musafir. Vallahi billahi, te avol mande musafiri, me ka dav le te hal, te pijol, ka džakerav le šukar, ka gostinav le šukar ko. Ama pošto avol tute musafir, tu džane pana pošukar te gostine, pana pošukar te de. Ja Rabbi, de le dženet. Završingja i dženaza, džamski kere ko. O čhavo e rahmetlijasko dikhol ko sino pe dade odjara. Phenel, o babo, kaj inan? Phenel, inum ko dženeti, babo. Mašallah. Ali, phenel, zahvali či jekheske so kerđa mange dova. Koj odova? Phenela, filani, o filani, kote bešel? Phenela, me džav lese te pučav le savi tano pe. Kana džal, phenela, selam alejkum, inana ki leski dženaze? Phenela, oja. Savi dova kerđan? O, phenela, ker halali, me na džanav arapski dova, phenela, me na džanav ništa, phenela. Ker halali. Na, na, phenela, savi dova kerđan? Hem phenela akava: O Allah, tute avela akava musafiri, te avela sine mande, me bi ikera le šukar, bi dava, pošto tu ande, tute pa, tu pogostine, tu te le dženeti. Vallahi, akaja sebepi, phenela, mo dad ko dženeti. Ha? Leske nane bitno te kere dova, nego bitno ko to vilo te nikeli dova. Na ko to muj. Se amen svašta vakera ko muj, ko vilo ništa nane amen. Leske, inšallah, valjani ko to vilo te nikeli. Soske? Ko to vilo, džal ko vilo, inšallah. Leske kana ka keren dova, molin Allahi subhanahu ve teala, prvo uzvišin Allahi. O regula, sar te phenav, o procese e dovengo tano. Prvo valjani te bajakere Allahi. Ja Rab, tu inan jekh, tu inan najbaro, tu inan svemoćno, tu inan Rahman, tu inan Rahim. Sa vakere o anava Allaheske subhanahu ve teala, o dujto bičhal salavati e pejgamberiske alejhi selam. Allahumme salli ala Muhammed. E, o trinto rod so mangel. Se našti odma direktno, ja Allah, de ma dženeti. Stop, koj inan tu? Džane sar akava, kana dža te mange pare džikastar. So me, tu san ma, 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 ma. Tu san mo miko, tu san mo jarano, te pašo, Allah, ka mav tu, ćerav te kava, a ka de ma 10 000 evre. Na, našti mangine so ma de ma 10 000, ni džal. Nego ka mav tu, mangav tu, ćerav tu, tu san ma, ma, kata, posle de 10 000. Isto ko Allah subhanahu ve teala. Valjani te bajakere le, valjani te kere le, pa posle te rode lestar odova so valjani tuke, inšallah. A savi dova najšukar akate ki Medina te kera? Najšukar dova kere savi? O Allah, tu isi tu ćefi te oprostine. Hem mange te oprostine, pa oprostin mange, ja Rabbi. So valjani amen akate, te oprostine amen Allah. Amen haramdžije inam sare. Niko našti phenel peske me na inum haramdžija. Niko. Sare inam haramdžije. Dži ko tikno, dži ko baro. Ama molinav Allahi, akate Allah te kosol sa amare haramdžije. Te džan ki khere sar dijate pijame, sar bebe, inšallah. Leske molinav Allahi, Allah te olakšinel amenge, hem te pomožinel amen, hem te del amen dženeti, dženeti Firdevs. Isi li tevba, mange li tevba, but lošnipe kergjum. Šukari put ikerel man, džanav taro sijum. Šukari put ikerel man, džanav taro sijum. Sare phenena, tuke o Devel ma ka oprostine. Oprostin Allah, tut molinava, pišmani sijum. Sare phenena, tuke o Devel ma ka oprostine. Oprostin Allah, tut molinava, pišmani sijum. Bismillah, bismillah. Akava dikheja katar, akava i Uhud. Inšallah, amen ka ovel amen termini te dža ko Uhud, hem te vakera tumenge o vrednost koto Uhud. Ama akava i tano sa o bregija phenen prekalo 107 kilometrija o tano brego. Phenela o pejgamberi alejhi selam, Ko kerel, ko klanil jekh dženaza namaz, si le sevapija sar brego Uhud. Dikh. Dikh soj. Dikh kobor phare akava. A tut ka ovel tu sevapi, samo jekh dženaza te phare. A inšallah so te dženaza ka phare. A? Amen posle ka dža ko brego Uhud, ka vaćera istorija so desi talo kote so, ama ukratko, akava phenel, ko pharil jekh dženaza namaz, ov isi le inšallah sevapi sar brego Uhud. A ko isi le džukel khere, isi le kazna sar brego Uhud. Ko isi le džukel čhere, sar ljubimco, džane sar o džermaja so phiraven džukelen dolavere kova, isi len kazna sar brego Uhud. Allah te dire kazna, ya Rabbi. وعليكم السلام، Burak. Wie geht's dir, Bruder? Elhamdulillah, Bruder. In den schönsten Ort der Welt, in Medina. Maschallah. Besseres gibt's nicht auf der Welt. Ich kann jedem nur empfehlen, macht eure Umrah, stärkt euren Iman, kehrt zu Allah zurück. Ake, elhamdulillah. Alam ki Medina. Alam ki džamija e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. Alam ko than so baja kerela o iman. Alam ko than so rahatluko osetina ki duša. Alam ko than so akate o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem živinđa, hem akate nakhle e dunjaja. Alam ko than so o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kerđa dua, Allah te bičhal bereketi, hem dikhen akava bereketi. Dali šaj objasnini pe akava ko lafi? Nane lafi. Te phene šukar, nane šukar soske but šukar. Te phene but šukar, isto nane šukar, soske but, but, but šukar. Či našti objasnini, nego mora te doživine kova andre ki duša. Odoleske zahvali Allahi subhanehu ve teala so anđa. Te osetine o gudlipe e imanisko, o slast e islamisko. Samo akate osetine o pomoćnova čače akana hinum e musliman. Akana osetina so amaro vilo pučino šukar. Džane soske? Dok hinama khere, o rat phirela amenge, a besi haramija, a čhol na džal dži ko vilo. Akana o rat phirol, nane haramija, hem džal direktno dži ko vilo, hem tek osetina sar pučino šukar amaro. Soske nane haramija više. Nane više ništa. Soske molin Allahi, Allah te cidol amare haramija. Te kosol amare haramija. Te ova šukar muslimanja, poslušni muslimanja Allaheske subhanehu ve teala, iskreni muslimanja Allaheske subhanehu ve teala, soske Allahi mangol samo iskrene manušen. Allahi kerđa e dženeti za iskrene manušen. Džanena amen ki Nemačka kana vozine drame, hem dikhe Sa pherdo, barkula samo behinda čučo. Dali troma te ulo? Soske ekstra rezervisimo samo za behinda manuša. Isto dženeti tano rezervisimo samo za iskrene manuša. Niko na troma te ulo. Amen sare isi barkota, sare vozina, ama na troma te ule, sare muslimanja ina, ama našti ule ko dženeti, osim ako inan iskreno muslimanja. Nane problemi te ova muslimanja, nego problemi te ova iskreno muslimanja. Akate alem akana ki škola. Znači ki škola, te sikljova sar te ponašina amen kana ka dža. Ama ko džal ki škola, dži ko ponavino, dži ko položino. Akana sa zavisi tute. Sar siklina, so učinđan, sar kerđan. Mi molim Allahi, amen te položina isto. To vaš. Kea džamija, kerđal o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Na, akija Medina vikino pe, Medina uprema duj diz. Medina, duj, okej, i diz e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. I diz e pejgambereski sallallahu alejhi ve sellem. Kana alo o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem akate ki Medina, okruženo. Te dža ke bile šuka. Soske alo pejgamberi. Alo pejgamberi Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Em akate živinđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pe romnjenca. Pe romnjenca, oleske romnja hine, oleske romnja hine, hine le 13 romnja. Ka dikha amen okor, sikava tumen inšallah, kaj lesko grobo, hem kaj o khera, sa o sobe te phena pe romnjenge. Sa o sobe hine len po jekh udar, osim i soba e Aišaki duj udar. Jekh odavrijal, a jekh kotandre direktno ki džamija džala. I o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pravela sine udar, ki džamija. Te kerel ibadeti Allaheske subhanehu ve teala. Odoleske, inšallah, amen akana ka dža, samo te šukuro, ka dža, ka da selam ano pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Pazin so phena. Isi amare Roma phenen, kaj dža bre? Ki Medina. O, ćer selam e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ja šundem kaj najlačhi. Soske najlačhi? Soske prema o šejh Albani, važinđa ki te avel ki Medina, hem arakhen le, phena: O, ja šejh, phena, kaj dža? Džav ki Medina. O, phena, mašallah, ćer selam e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. O šejh Albani godžaver, o džane so, me inum purano manuš. Me pođinđum te džav ki Medina. Ama na džanav dali ka resav ki Medina. Hem našti ka dav tu selami. Ali me ka sikavav te diso to selami posigurno te džal nego mo selami. Sa? Hem Allahumme salli ala Muhammed. Direktno o selami džal ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Soske me te da, akana tu zamisli, 30, 40 džene vakerel tuke de selam. Akana tu, ja Resulallah, bičhalđa će mo kako selami, mo daja, mo komšija, mo kako. Znači, na pasu. Pasu na. Ha? Leske kana ka dža, inšallah, isi trin limora. Jekh, duj, trin. Selam alejkum, ja Resulallah. Hem de šaj de salavati. Allahumme salli ala Muhammed. Selam alejkum, ja Abu Bekr Siddik. Sko Abu Bekr do teta. Hem selam alejkum, ja Omar. Omar ibn Hattab el Faruk. Lesko prezime, lesko nadimak, lesko Spitzname, ine el Faruk. So znači Faruk upravo? O manuš pravedno so odvojino istina kote neistina. O manuš pravedno so o manuš kote harami. Leske vikinde le Faruk e Omeri radijallahu anhu. Hem ništa na kerel pe više. Pazi, na kerel pe dova. Ja Resulallah, akana avilem tut, ja Rab, de ma kava, de ma kava. Na. Akate ki Medina nikliljan kote islam. Gotovo. Na, soske kerđan širk, molinđan e pejgamberi, na Allahi. Pazinen, amen aljam te kera šukaripe, na Allah, na. Amen aljam te kera ibadeti, na ko siva, islam akate. Leske, pazin, aufpassen, bitte. Bitte aufpassen. Valjani te dikha so ka kera, inšallah. Medina, phralalen, tani i džamija so Akate, kana ka dža ki Ravda, inšallah, isi jekh sar phanlo. Živinde manuša, so nane len te han, hem te pijen. Pejgamberi alejhi selam mukha len jekh than ki dženet. Te živinen. Pa jekh čhavo terno, uvek kana bilela sine o pejgamberi alejhi selam abdezi, ov bi bilela sine leske pani, bi kerela leske hizmeti te. But kergja hizmeti e pejgamberi alejhi selam. A posle o pejgamberi alejhi selam phenela leske: O tu terno čhavo, mang mandar diso, me te mangav kote Allahi, Allahi te del tut. Wow. Phravdile leske o udara e dženetiske. Phravdile leske sa, hem so phenela: Nane le te han, nane le te pijon, nane le pare, nane le kher, nane le romni, ništa, nula, ništa. So phenela: Ja Resulallah, mangav tuha te ovav ko dženet. O mang so mange be kher, ka dav tut kher, ka dav tut pare. Ja Resulallah, na mangea samo dženeti, pazi. Nego tuha ko dženeti. Pejgamberija naškar dženet. Ha? Leske so valjani te manga amen. Ja Allah, čhiv amen e pejgambere. Amin. Čhiv amen oleja komšije te ova, ja Rabbi. Čhiv amen oleja te divini amen ko dženeti, dženeti Firdevs. Amin. Hem molina Allahi, Allah te kosma amare haramija. Amin. Te uputinel amen šukar ko Islam. Amin. Akava amenge problemi vreme. Pala nasvale, puranipe, puranipe. Našti više te iskoristina akava. Odleske, hajde te iskoristina akava so inam akate, te ćera dova, te ćera ibadet, te ćera zikr, te kera sunet, te kera dobrovoljne namaze, te kera pobuder, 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 soske te zaradina, te zaradina, te zaradina, kana ka dža khere, isi amen te kera amare ibadetija ko kraj. Leske, akava na bistrol pe nikad. Akava na bistrol pe nikad. Vallahi so anđa amenge, na anđa nikad. Tek tu te dikhe terni čhaja kate ki Medina. Vaj blagodat Allaheske. Kana hine terni čhaja ki Medina? Angleder hine samo purane avena sine. O terne na avena. Ama dikh akana, mašallah. Dikh 17 berš, so te berš si tu? 16. Maš. Pana poterni nego. 16, 17, 20, 20. Znači, akava i blagodat so Allahi mangol. Vallahi, na ka anel tumen Allahi akate dok na mangol tumen. Tumaro ilo si lačho. Tumare buča si lačhe, hem o Allahi mangla te anel tumen akate, te nagradinel tumen odoleja so kerđen. Soske, so valjani te kera amen akate? Valjani te kera dove. Save dove? Ka keraha dove, šunen akava šukar. Ka keraha dove sar o Junusi alejhi selam, ili ka kera dove sar o faraoni. Sar be sar o faraoni? sar o Junusi. O Junusi alejhi selam, džanen leski istorija? O Junusi, Allahi bičhalđa le ko jekh gav te kerel davet. Pa gelo, dosadinđa pe ko to narodo, soske o narodo na mangla te ovel musliman, na mangla te keren ibadet. Pa ov phenđa: O tumen o narodo, me ka mukhav tumen, ka džav, ka našav tumen, ako na primini. Dosadinđa pe olendar, hem našlo olendar, bizo izini Allahesko. Na putrala. Bizo izini, o pejgamberi Allahesko. O Allahi mangol te kazninel. Pazi, mangol te kazninel o pejgamberi. Junusija se. Sar kazninel le? Phirel ki ti obala, avol o kit, kit. Bari, baro mačho. Hal e Junusija. Gurtinel e Junusi, ali o Allahi naredinel zo kit te na uništinel le, te na mudarel le, nego Junusi te bešol. O mačho e, o Junusi. Pa o Junusi alejhi selam kana gutinđa le, kana gutinđa le o kit, ja, o kit kana gutinđa le, ov pelo pišman. Ov pelo pišman. So phenela akana o Junusi alejhi selam andre ko mačho? So phenela? Rodol ko to Allah subhanehu ve teala oprost. Rodol oprost. Hem so phenela? O Allah, tu hinan odova jekh, tu hinan odova so prostine, oprostin mange, čače me kerđum kokori mange zulumi. To znači, grešinđe. Kokori mange me kerđum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. O Allah, oprostin mange, a me kokori mange kerđum zulumi. Kerđa dova Junusi, phenel, ko vodži mačhesko. E, akana o melači šunde akava. Šunde dova. Hem so phenena akana o melači? O Allah, akava glaso amenge poznato. Šunđam akava glaso či kotar. Ama na džana kotar avol. Pazi, na džanen o than kotar avol. A phenol o Allahi, phenol e melačenge, na džanen koj akava, na džanen kotar. Na džanen. Akava avol ko to trin tamine. Akava glaso avol ko to trin tamine. Savo odola tamine? Jekh tamina soske hine tamina. O dujti tamina soske ov hine ko vodži e zagi. A e triti tamina so hine ko dno, ko to more. Ko to odova than i dova geli ko Allahi subhanehu ve teala. Hem o melači šun. Hem so phenol o Allahi? Akava i tano mo robo o Junusi alejhi selam. A, ja Allah, odova šukar manuš, odova šukar robo, so kana hine le, kana Allah dinđa blagodat, ov zahvalinđa pe tute. Kerđa šukar buća, oja, odova i. E, akana, ja Allah, dali tu ka mange te oprostini oleske? Ov pelo pišmani, grešinđa. So na gelo ko narodo, mukhanđa. Akana pelo pišmani. Dali tu ka oprostini oleske odova so kerđa ov? Phenol o Allah subhanehu ve teala, ja ka oprostini oleske. Soske? Soske angleder ov kerđa šukar buća. Pa ako grešinel jekh, nane problemi, ka oprostini. Dikh amen. Hem ako amen, e, puti grešina, amen grešnike inam. Ama pazi, valjani te kera šukar buća. Soske odola šukar buća ka popravinen okova. E akana Junuzi, dali ka ova sar Junuzi, so kana ka grešina, ka kera dova, Allah ka priminel amari dova, ili pa ka ova sar o faraoni. O faraoni phenđa, me inum devol. Me inum devol. Phenol o faraoni, džane, phenol o Musaske, o Musa, kaj to devol? Phenol o devol upre. Džezekala. Delil maro, ako mangen. Ama džezekala, barakallahu fik. Jazakallahu hajrun, barakallahu fikum. Pa phenel, pa phenel o Allah subhanahu. Vel o faraoni kerđa pes devol. A, kerđa pes, me inum devol, me inum najbolji. Pa o Musa phenel, o Musa, to devol kaj phenel upre. Pa naredinđa o faraoni manušenge te keren so? Ko Kairo so isi? Piramide. Soske o faraoni kerđa ola piramide šukar bare? Phenel te uštav upre te dikhav kaj e Musasko devol. Mangol upre te džal te dikhol e Musasko. Pa našti. Allah te svevišnji. Allah uzvišimo. Hem phenel kana prastalilo palo Musa alejhi selam, te mudarol e Musa, e o Musa, Musasko narodo ale dži ko more. Nane više, nane kaj te phiren, more, pani. Ačhilo Musa, akana ka ovel o faraoni, sar i te mudarol. So phenel akana o Musa alejhi selam? Ja Allah, ačhilo akana, nane kaj te džav. Pomoži ma, ja Rabbi. So phenel o Allah e Musaske? O Musa, le o kaš hem čhalav ko more. Allah phenel, so ka kere? Čhalav ko more, mi buti ka kera. Lol o Musa alejhi selam o kaš, o pastori. Čhalavol ko more. O more ulavđo. O more ulavđo, pazin o pani more, kobor duboko dova. Ulavđo phenel o more, o Musa alejhi selam, hem lesko narodo nakhen sa odova more, pa avol o faraoni akana, te mudarol le. Kana avol o faraoni, prastal palo leste. Prastal palo leste, kana dikhol o more phravdo. Sumlo ko, sar phravdo pa more. Pa hem ov da džal palo leste, ka dža pa mudara. Džal, o Musa već naklo, Allah naredinel e panjeske, irino pe o pani, hem uništino le faraon. Uništino hem e faraoniske vojska, kerola sa katastrofa. O faraoni kana dikhlja so ale lesko već o meribe ko grkljani, so phenol: Me akana verujnav, besinav ko Devol e Musasko. O Džebrail alejhi selam lol phuv hem čhivol ko muj. Soske? O džanel o rahmeti Allahesko. Isi ka oprostinel leske Allah. Hem ka oprostinel. Džanel o rahmeti. Isi ka oprostinel leske, ma puča, kova ka džal ko dženeti. A ov na mangol te ka džal ko dženeti. Soske o pendžardo Devol. Pa mulo o faraoni, hem o Allahi na priminđa oleski dova. O Allahi na priminđa faraoniski dova. E akana, phenđam koto Junuzi, hem phenđam koto faraoni. Soske o Allahi priminđa e Junuziski dova, soske angleder kerđa šukar buća, Allahi priminđa leski dova. Soske na priminđa e faraoniski dova, soske o faraoni angleder na kerđa šukar buća, hem Allahi na priminđa leski dova. Dikh akana amen. Amen kana ka kera dova, dali ka primina Allah? A? Džanjol pe, amen džana. Džane, dali džane o Allah dali ka primini ti umra? Džana, džana. Ako pali umra inal pošukar nego angleder i umra, tad o Allahi ka primini ti umra. Ako inal isto ili pogrđi, onda i znak o Allahi na priminđa ti umra, gele tuke pare za ništo. Šaj džan te kere gunarja, te dikhine manuša hajri, nego sa nane. Leske, kana ka dža, valjani te ova šukar manuša. So znači odova? Dži ko amendar na hine le namaz, na kerđa namazi angleder. Počminđa ki umra. Elhamdulillah. But šukar. Allah ka pomožinel, Allah ka del le snaga, či te izdržinel. Ali ma te kere pali umra te muke o namaz. Hem te počmine te haramija te kere. Akava jekh znako so Allahi na priminđa ti umra. Mange o Allahi te nagradinel tut dženetija, nastavin o namaz. E, gal so kere? Ava namazi ma muk nikad. Nikad ma te mukhel o namaz. Soske o namazi tano ključo so šaj hule ko dženeti. Nane tut ključo, sar ka hule ko dženeti? Čak here tute nane tut ključo, sar ka hule andre? Te hule. Ama o ključo e dženetisko tano o namazi. Nane tut namazi, nane tut ključo. Soske akava vakerav tu? Soske but manuša ale mancar ki dunja. Runde akate 10, 11 dive. Non stop runde. Kana gele khere pana 10 dive runde, pa posle o namazi. Avdive i najbare haramdžije. Avdive i najbare haramdžije. Soske? Soske džana, dikha. Soske odova, soske ane Allaheske dokaz protiv tute. Našti phene ko sudnjo dive na džanđum. Našti, soske adan. Dikh, šukaripe Medinako osetinđan, o budlipe Medinako osetinđan, o šukaripe namazisko osetinđan. Sa ka osetinđan ko vilo. Odoleske aman, kana ka dža, aman. O namazi valjani te kere. O namazi valjani propisno te kere. Pogotovo akala čhaja terne, mašallah. Allah te nagradinel, Allah te uputinel. Vala, phenđum i točka. Pa i blagodat kote Allah terne čhaja terne. Možda ni nane ženime, na džan, nane ženime niko ka. Ko ka lel len borja, ka lel umradži ka borja. He, kaj si do? Subhanallah. Neki me. Odova i blagodat e Allahesko, subhanallah. Leske Allah i mangla tumen, hem nagradinđa tumen. Leske tumen kana ka džan khere, valjani te keren davet javere čhajenge. Džan ki umra, džan ki umra, keren ibadet, keren dove, keren namazi, hem inšallah, sebepi klo, ako avol jekh dženo sebepi klo, tu štu na. E gala kana tu, sa amen. Ako amen kera amen se, da vo čiko ki umra, amen hem te meraha, kobor manuša ka aven, amen sebepi na. Soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem isi najbudar sevap? Soske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem isi najbudar sevap? Soske o pejgamberi pozminđa, amen kera. Pa kobor amen kera, ov isi le sevap. Leske akana džane kaj hine. Ki Nemačka akana kera, phena, ki Medina hine okova, ki Medina. Akana phena akate hine. Soske akate? Pa hine ki Medina, subhanallah. Na phena hine ki Medina. Akana hine ki Medina, he, dik. Hine ki Medina. Akate čito ki phuv o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Jekh kraljo dur dikhlja ko suno e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Istiniti događaj. Phenđa leske o pejgamberi alejhi selam: O tu, filan, ava te spasine ma. Ko suno dikhlja. Ava te spasine ma. Sar te spasine tut me, ja Resulallah? Ava te spasine ma, se mange, pheno, o čora te čoren mo telo. Te čoren e pejgamberisko telo katar. O kralj uštilo, phena pe veziriske, džukar, džukar. Ajde, ajde, si, sar, ušti, spremin vojska, dža ki Medina. 10 dive kerte te aven dži ki Medina. Na hine avionja. Amen dikhen, 5-6 sati ka avioni čhindu da. 10 dive. 10 dive aven on ki Medina, resena ki Medina. Ava o pejgamberi selam ko suno sikavđa leske sar izgledinen minus plus akala manuša. Dikhen, dikhen, sar te dikhen, sar te dikhen ma koše, o kraljo so phena: Ane, neka aven celi Medina, mangav sadaka te dav sarin. Sarin mangav te pomožinav. Sari Medina, celi Medina, ane. Sare mangena te pomožinen o kraljo. Sare pa dosa, dosa. I pušaja, ale sa o manuša, sare. Sare, sare. Oja, ma isi duj manuša so nane potrebno za sad. Kol barvale isi len pa. Aj beše, ja te dikhav. O ko filan kher, džana kala te dikhen le. Kana već akava do kraj dikhen, a, sar opisinđan o pejgamberi selam. A sar ta sar na plaj. Mašallah, ki brada, muslimanja, klaninen, denen sadaka, šukar manuša, celi Medina džan šukar. Sa šukar len, sa šukar len. A sar te astar? Ja, aso šaj te dikhav tumaro kher, šaj. Phiren, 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 ka dikhen jekh tepiko. Talo tepiko. Džumba. Tuneli dži ko pejgamberi alejhi salatu. Phenel te na avena sine, dova dilo, grano. Phenel dilo, o tel e pejgamberi. Astarde tre manušen. Duj jahudije, beršencar ule muslimanja, samo te keren akava. Ama elhamdulillah, Allah omogućinđa, prekal akava kraljo, te astaren akalen, te mudarden len so duđeren, hem akana, kaj tano timori, grobo e pejgamberisko alejhi salatu ve selam, sa akatar tano telal upral sa aluminijum. Nema šanse niko te del, hem o zidija but, but bare, so niko na trubul te del. Nane džami, nane mudar, nane ništa. Znači, niko na trubul te džal odote ko pejgamberi. Znači, pejgamberi alejhi selam tano ko sigurno, sigurno. Kaj te sinđa? Na phena ki Medina. Soske? Akate te sinđa. Leske. Amen valjani te manga amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Amen valjani te manga amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sar e mangle? Mangle le o kašta, mangle le bara, mangle le manuša, mangle le život, mangle le melač. Sa mangle akale amare mangle pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sar mangle le o kašta? Vakerđam amenge. O trupco ruđa sebepi pejgamberisko. Soske na uštilo više o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Leske ruđa. Mangle le život. Džane sar mangle le život? Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana akate ki Medina dešinđa pe, jekh neverniko uštilo hem kerel lafi protiv e pejgamberisko alejhi selam. A hine le jekh džukel. Džukel phanlo ko zindžiri. Akava vakerel protiv e pejgamberisko, ma te sledinen le, ma te mangen le, ov nane šukar, ov phangla amare knjige, ov na čhiđa te na verujnen ko amare Devela, ov akava. Znači, sa protiv lestar vakerel. Sa protiv lestar. A akava džukel akana šunel. So akava vakerel protiv e pejgamberisko. Phenel te džal o lanco te kolol le gazaka. Pa čhidinde džukel ti sa, čhidinde. So akava džukel te na džukar, bre. On šunđa možda so vakere protiv e pejgamberisko. Pa on na, bre, so kera vastenca, da ravčune pale. Pale mo nastavi. Pale vakerel protiv, pale vakerel protiv, pale vakerel protiv. O dujto puti čhinol o lanco, čhinol, hem džala takva. Tak, makate, ko than. Soske? Soske protiv e pejgamberisko alejhi selam. O mangipe kasko? E životinjako prema o pejgamberi. Mangle le melače. Ko mangla? Džebrail alejhi selam. Phenel, ja Resulallah, najšukar manuš hinan tu. Najmanglo manuš hinan tu. Najkamlo manuš hinan tu. Phenel o Allahi ko Kur'ani, phenel, o Džebrail, te dža ko džennet, gele jekhe burako. Džane so znači burako? Ov nane ni gras, ni mazga. Ov tano ama bari brzina isi. Te hule tele, phenel, te ave, phenel, tele pejgamberi, hem te ane le mando. Ov sinđa pe ki Meka. Te ane le mando. Phenel soske te ane le mande, isi ma diso važno te vakerav e pejgamberiske. Vallahi, vikinel musafiri pejgamberi alejhi selam peste, prekalo Džebrail alejhi selam. Huli ko dženeti, le jekhe burako. Hulel o Džebrail alejhi selam ko dženeti. 40.000 burakja, burakja životinje. Sare khelen vesele, rupinen, khelen, han, pijen, ko dženeti, vesele. Kaste lena, kaste ka lol o Džebrail? 40.000 burakja. Sare khelen, samo jekh ko čušo tužno. Bešo. O Džebraili phenel, so kerela ko? O, tu mo phral. So kere tu, phenela, kate tužno? Dikh o manuša ko dženeti, o burakja, sa han, pijen, rupine, khelen, a tu kate, phenela, tužno. Dikh so phenela. O Džebrail. Phenela, ake 40 berš ni na ham, ni na pijam, ni na hasam. Soske? Šunđum jekhe manušeske so ka ovel pejgamber. Kotolesko šukaripe šunđum so ka kerel. Hem ki ti želja oleski so mangav te dikhav le, ni na han, ni na piljum, ni na hasandiljum, ništa. Na šunđa Džebrail alejhi salatu ve selam. O ahi, ušti. Alo vreme tu te ave te dikhe pejgamberese. Alo vreme tu te phirave amare pejgamberese. So? Phenela, me, Allah naredinđa mange te lav jekhe burako ki ti dženeti, te dža te lav e pejgamberi te ana le upre. Phenela, tu injan. Me injum. Phenela, tut Allah birinđa, phenela, bujrum, hajde ka dža. Radosno, radosno, radosno burako, kas ka lav me? Ko ka uštel upo mande, phenela, najšukar manuš ki phuv, so 40 berš na haljum, na piljum, sem jekh lesko. Akana Allah omogućinđa mange dova. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, pištilo phuv. E, akana hulel o Džebrail alejhi selam e burakoa ko pejgamberi. Dikh so ahlako e Džebrailisko sikavela amen sar te ponašina amen e pejgamberi. Na hulel bum, hajde. Na, nego kucini tutar. Pa, pa, pa. So znači odova? Rodol bujrum. Dali isi bujrum te hula. Leske akava amenge uvek. Pejgamberi alejhi selam phenel: Ako čalave ko udar trin putja, niko na phravel ke, naš, ma te huljan. Soske, hem ako isi o gazda andre, or desine da jekh buti so momentalno na mangol te hulja andre. Hem mora te nikol. Čalavđa, a o pejgamberi alejhi selam prema lesko čalajbe, već džanel koj avela. No, hajde, bujrum Džebrail, bujrum. Hulja andre Džebrail. Dikh akana Džebrail alejhi selam. Hulel andre. Selam alejkum, ja Resulallah. Alejkum selam, o Džebrail. Bujrum, šukar aljan amenge. So isi novost? Ov siklilo tano leske ajetija. Evo, nane ništa. Nego avdive spremin tut, igarav tut ko Allah subhanahu. Allahu ekber. Allahu ekber, dža ko Allah subhanahu ve teala, odova vikini pe Miradž. Miradž, Isra Miradž. Phenel, dikh akana pejgamberi so phenel. O Džebrail, me mislinđum te lav abdezi hem te kerav noćne namazija. Sikino pe za noćne namazija o pejgamberi. Phenel, ake naredba Allaheski, muk o noćne namazija, hajde ka dža amen ko Allah. Pejgamberi alejhi selam sikino pe za noćne namazija, a amen na sikina amen ni divese te kera. Noćne. Uktuno divese, podne, ikindija, jacija, sabale amen mukha. A na noćne namazija te kera. Ha? Pa akana, phenel, niklo o pejgamberi alejhi selam avrijal, a o burak avrijal. Uštol o pejgamberi alejhi selam upo burako, o burako, Allahu ekber. Blago mange, blago ko uštilo po mange. Blago mange, blago kas ka phirava me. Blago mange, blago kas ka phirava me, najšukar manuše ani phuv me ka phirava me. Pa uštilo upo burako, hem ranđa te dža ko Allah subhanahu ve teala. Ama angleder so na gelam ole ko Allah, amen gelam, phenel, ki Mesdžid Aksa. Palestina. O drumal ki Palestina, dži ki Palestina, but buča dikhlam. But buča dikhlam. So dikhlam, dikhlam. Dikhlam, vikinen ma manuša sa leve strane, hajde Muhammed, hajde Muhammed mande. Sa desne strane, hajde Muhammed, hajde Muhammed mande. A phenel, nikli mange phuri. Aba phuri, aba lepotica. Hem phenel, buč lato ine po lato. Hem oj phenđa mange, alo Muhammed mande, alo Muhammed. O me na giljum nigde, garandi. Na giljum nigde. Ja Džebrail, koj ine okola sa leve strane so vikine? Koj ine sa desne strane so vikine? Koj ine dža phuri, ja Džebrail? So phenel Džebrail? Sa leve strane ine, phenel, o jahudije vikinde tut. te dža sine prema ko narodo sa palo jahudija. Sa desne strane vikinde tut o hristijanja. Te dža sine sa desne strane sa to narodo kaj tano prema. Ako ine prema japuri, hem lači zlato. O japuri ine dunjaja. Dunja. I dunjaja. Oj purani, lači, palvani. Te dža sine palate sa to narodo pali dunjaja. Phenela, geljam ki Mesdžid Aksa, ki Palestina, ki Palestina, Palestina. Geljam odote, hem phenela, 124.000 pejgamberja hulile tele ko dža džamija. Sa o pejgamberi. Koto Ademi alejhi selam, dži ko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sa o pejgamberja hulile tele. Ekvaš i džamija ko pejgamberja, ekvaš i džamija. Svako alo manca zdravinđa pe, selam alejkum, ja Resulallah. Svako. Me, phenela, falinđum lenge, kerđum namazi, duj rekatja, me inum lenge imami, sa on, phenela, mo džemati. Savi sure upotrebinđa. Čak džanel pe savi sure upotrebinđa. Kul ja ejjuhel kafirun, hem kul huvallahu ehad. Allah. Pa me akala duj sure mora te kerav da. O vrednost akale surengo, o značaj akale surengo, but i baro. But i baro. Hem, o dujto i, o značaj surenge baro, o dujto kratke sure. Na upotrebinđa but dugačke sure. Amen kana hinam khere, Kul hu, Felek, Nas, završina. Kana dža musafirija, Allahu ekber, elif lam mim, Nas. Ako naši kana hinan kokoro bare sure, kana hinan ko džemati tikne sure. Ponižin tu. Per tele. Ponizno, skrušeno valjani te ove. Valjani te ova sar akava tepik. Dikhe kobor gazina, vakerel tu so tepik. Ađa kaj ponizno. Ov tikno ko Allahi, o Allahi ka vajakerel tut. Ako hinan baro ko Allahi, o Allahi ka tiknjarel tut. Sar avion. Džane avioni upre, so pre. But so tikno avion. Kana huljol tele, mašallah, so avioni baro. So znači, ako hinan tele, e manušenge hinan baro. Ako hinan upre, e manušenge hinan tikno. Leske ov skrušeno, ov ponizno, Allahi ka vajakerel tut. Jekh manuš, 60 berš ka dža jekh dova, Allahi te primini leske. Na primini leske. 60 berš, pazi, te kere jekh dova, Allahi te na primini. Pa čudo. Palo dova, palo 60 berš so phenđa. Kokori pese grama. O haramdži. Te ovea šukar manuš, Allahi bi primini ti dova. Pa tu inan haramdžija, pa Allah na primini ti dova. So, ko suno, Allahi phenela leske, pošukar hine ko dova jekh minut so ponižinđan kokori tut, nego 60 berš so kerđan ibadet. Leske valjani te ova ponižno, skrušeno. Valjani te ova tele. O kaš phabajenca, but phabaja. Kaj dikhen o gran? O granke, kaj dikhen? Tele dikhen. Soske? Pherdo phabaja. Pherdo phabaja, but phabaja, o granke dikhen tele. A o phabaj, o granke, bi phabajenko, kaj dikhen? Sa upre. O manuš bi džandipasko dikhol upre. Ne, džandipa. A okova so džando, o gran pherdo phabaja, o granke dikhen. Pa zaista tako kaže. Molin Allahe, Allahe te del amen džandipe iskreno. Molin Allahe, Allahe te del amen iskreno smašta. Molin Allahe, Allahe te del amen šukaripe ka akava sveto, hem pošukar ka akava sveto. Allah. Molin Allahe, Allahe te del amen dženeti, dženeti Firdaus. Hem molin Allahe, Allahe te prihvatil amare dova, amare ibadete kate so kerđam. Molin Allahe, Allahe te olakšil amenge sa akava dok na dža amenge khere, ja. Vallahi, te vakerav tumenge iskreno, iskreno. Vallahi, ko tu bilo pa. Odavno, odavno, odavno na hine ma jekh grupa džukar emocionalno. Vallahi. Tumen džanen, amen ava svako masi, džava, džava. Ava asavki grupa, asavke šukar čhave te phena. A džukar imanlije na hine odavno. Odavno na hine. Leske, dži kova ov samo kate te slikino, pe te čhol verbu. Amen na džana. Tumen dikhen man, me kera verbu, me buča. Ava tumen man. Tumen man, pazite. Tu sa burro, bre. Gara, ibadetija sa burro, haramija. O haramija, ko džanela more haramija? Tamam. Karavalen, na vakere mi koski te haramija. Na vakere te komšijaske haramija. Na vakere te dajake, te daleske haramija. Na vakere te romnjake haramija. Na vakere. Ama o halalija vakeres ti. So phena ulema, garav te haram, te halalija, sar so garav te haram. Em ka uspine. Da ka uspine, inšallah. Molina Allahi, Allah te del amen sabri ka kova dini. Nane kolaj te dobine dženet. Nane kolaj te ove iskreno. Nane kolaj sa kova te kere, nane kolaj. Ama mora te izdržine. Em te ova šukar, iskreno. Molina Allahi, Allah te del amen sabri. Keram ga lali, vakerđum but, but, da sadinđum. Molina Allah subhanahu ve teala, Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saringe. Ake, elhamdulillah, Allah so omogućinđa, pandž namazija kerđam ki džamija pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem. Jekh namazi prinđam 1000 namazija. Kerđam sunnetija 1000 namazija. Kerđam dženaze namaz 1000 namazija. Kerđam dobrovoljne namazija 1000 namazija. Hem dikh, elhamdulillah, Allah but, but sevapija dinđa amen so kerđam namazi ke pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem džamija. Akava than, phralalen, ko si ka vakerav tumenge, angleder ka vakerav tumenge jekh istorija, te avav dži ko akava than. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem hine le tabijati. Kana avol leski čhaj i Fatima oleste sar musafiri. Kana avol leski čhaj oleste musafiri, ov kana čalavola sine i Fatima ko vudar, i Fatima, a ov bi uštola kote kreveti, bi phravela o vudar e Fatimake, bi čuminela e Fatima ko čekat, hem bi čhivela sine kaj bešol ov. Asavko tabijati hine le o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, soske but mangla e Fatima radijallahu anha. Čhaj vredni hine, šukar čhaj, mangli e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Ava, so desilo pe? Nasvalilo o pejgamberes. Nasvalilo but. Pheno hine bari temperatura. Leski temperatura nego amari temperatura hine 70 puti pobut nego amari temperatura. Primer, amen najbari temperatura 40 isi. Ole puta 70. Asavki temperatura bari hine. Pheno čhivela sine odola oblogija ko pani, taman čhivela ko šero, tak šučola sine, za čas. Ti bari temperatura hine le, hem nasvalo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ava so desilo pe, ov akana ko kreveti. Ava čalavol o vudar pa. Čalavol i Fatima. Akana ov džanol ko čalavol o vudar. Ko to udarac džanol so leski čhaj. Ava našti uštol. Našti uštol te phravol ko vudar. Našti uštol i Fatima, akana i Fatima rovol okotar soske džanol lako dad našti uštol. A isto ov rovol soske džanol so našti phravol pe čhaja ko vudar. Akana čalavol i Fatima, čalavol i Fatima, čalavol i Fatima, ništo, niko na uštol. Kana uštili i romni e pejgamberiski alejhi selam i Ajša. Phravol o vudar, hem phravol bujrum. Avol akana huljol i Fatima andre ki soba e Ajšaki. Znači, kaj akana paromo o pejgamberi alejhi selam. Phenel: O babo, soske na ušte te, phenel, te phrave mango vudar? So ulo tu? Ah, phenel, čhaj, našti ušta. Našti uštola o babo, našti leske pe. Bari temperatura isi la. Počminđa i Fatima te rovol. Ah, babo bre, adobor ka but nasvalo hinan. Počminol te rovol i Fatima. Pa posle kana dikhlja so o pejgamberi alejhi selam so rovol but, ava karga. Ava karga te vakerav pe so ko kan. Avol i Fatima. Hem o pejgamberi alejhi selam vakerela Fatimake so ko kan. Oj počminđa, phenol, te rovol but. Pa irinđa ka kaver than, kaver kan, vakerđa la kedi so, i Fatima počminđa te asal. Posle Aiša radijallahu anha, oj Fatime, so runđa, so hasandila, so odija buti? Phenol, runđum, soske mo dad phenđa mange, alo o vreme te džal ko Allah subhanahu ve teala. Alo o vreme te mukhol akava dunjaluko. Te džal ko Allahi, pa runđum e dadeske, soske mange žal so ka džal ko Allahi, ko Gospodari. Žalina le, manga le sa svako amen so žalina amare dade, amare daja, amare romnja, amare čhaven i tako dalje. A soske hasandila? Hasandila, soske o pejgamberi alejhi selam vakerđa mange, oj Fatimo, tu ka ove kraljica sa e romnjenge ko dženeti. Ine mange, sa te milo. Šukar, so phenđa mange, phenol, mo dad, o pejgamberi, so ka ovav kraljica sa e džuvlenge, phenol, ko dženeti. Hem šundilo naklo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Te skratina, si but kava. Šundilo naklo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Celi Medina rovol. Celi Medina, phenol, rovol žal e pejgamberiske sallallahu alejhi ve sellem. Jekh čak phenol, o Allah, nikal mange akala duj jakha. So valjan mange akala duj jakha, kas te dikhav više me? Ako nane o pejgamberi te dikhav le, kas te dikhav više me? Na manga više nikas te dikhav, osim e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. O Omeri radijallahu anhu phenol, kas šunav so phenol, so mulo, nakhlja o pejgamberi alejhi selam i dunja, me, phenol, nikalav i sabra, čhinav lesko šero. Niko na treba. O, phenol, gelo sar o Musa, gelo ko Allahi, pa em keril pe. Pa em keril pe. Ali o Abu Bakar radijallahu anhu, ulo ki soba pejgamberiske alejhi selam, dikhol e pejgamberi, utvrdinol so nakhlja i dunjaja, hem čuminol e. Hem phenol leske, ja Resulallah, vallahi billahi, manglum tut hem mangav tut pobut sar me daja me dade. But hinan lačho, akana hinan pana polačho. O ki faca te phena polačho, pošukar. E, niklol avrijal, hem so phenol e narodo. Sar adžakeren Ebu Bekri ka te vakeren. Phenol, o tumen so verinen ko pejgamberi. Pejgamberi alejhi salatu ve selam nakhlja i dunja. A tumen so verinen ko Allahi, Allahi panda tano. So znači, ako mulo pejgamberi, amen valjani te nastavina te kera ibadeti. Na mulo pejgamberi te ačhova hem amen te na kera ibadeti, naj, nego phenol, valjani te nastavina te kera ibadeti. O Omeri radijallahu anhu phenol, vallahi billahi, sar prvo puti te šunav akava ajeti. Ko pravo momenti, bum, anđa akava ajeti. Vakerđa o Abu Bakar akava ajeti. Hem šundilo, nakhlja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Problemi akana, ko ka avol, ko ka na anđarol e pejgamberi selam. Hem ko ka čhivol le ki phuv. Hem ko ka falinol leski dženaza, ko ka ovol imami pejgamberiske selam ki dženaza. Džane kana mero dži ko vikine hodža. Ko ka ovol hodža pejgamberiske selam. Niko. Na postojinđa hodža pejgamberiske selam. Sare podjednako peske falinde i dženaza pejgamberiske selam. Sako grupe, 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 grupe. Soske nane imami pošukar nego imami o pejgamberiske. Ko ka ovol imami o pejgamberiske? Niko. A Alija, o Abazi, na anđarde i dženaza, ačharde la, hem čhivde la ko grob. Kate isi, isto ka dža ki Bakija ko grobja ka dikhen, isi duj vrste grobja, limora. Sar amen so čhiva i dženaza, čhiva ola phala, hem učhara, a akate javer. Akate isi rupa hem fioka. Tele fioka. Hem akate čhivo pe čerpičja ki fioka. Hem automatski ov nane akate, nego akate. A? Soske ki fioka ina tu. Hem adžukha čite pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem ačhilo odova tradicion te phena, sa kate so čhiven pe, sa odova čhiven pe. Soske, soske i phuv ki ti Saudija, hem i phuv amari nane jekh. I phuv amari zorali. Hem ako učhare le bršin, baval, kova na džal. Ama kate pesko, sa te phena, zala. Jekh baval gilo, kadi čhilo dženaza. Leske čhiven leske fioka, hem zidin le, hem nema šanse. E, kod leske čito kate o pejgamberi. Palo dova na naklo but akana soj problemi. Ko ka nasledinel e pejgamberi alejhi selam? Ko ka ovel halifa? Halifa, predsedniko muslimanjenge. So desinđa pe, ale vaš kakava kaš, kakava than bešle. Te dogovorinen pe, ko ka ovel halifa palo pejgamberi alejhi salatu ve selam. Akava hine Medina, phrala. Angleder, akava na hine Medina. Ka džukhar tikni hine Medina. Palo, phrala, nikile ange, pali Medina, hem bešle kate te dogovorinen pe, ko ka ovel, ko ka nasledinel e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sare bešle, okova, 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 nikile, phenel, niko nane pošukar nego o Abu Bakr. Niko našti ovel pošukar, phenel, nego Abu Bakr. Niko amendar. O Alija, phenel, adžukhar. O Omari phenđa adžukhar. O Osman. Sare phende, sare valjani te da, phenel, o Abu Bakr. Soske but senja, sa te phena, but dinđa sar načinja palo leste ko ka ovel. Soske kana hine nasvalo, phenđa Abu Bakriske, dža tu angla. Akava jekh znako so palo leste ko ka ovel. Kana ki Medžid Kuba, kana ka džal dorga, kana kerde i džamija, prvo bar čhiča o pejgamberese, o dujto bar čhiča o Abu Bakr, trinto Omeri, Osman. Sa akava džanđa ko te ovel kote bara, subhanallah. Jekh znako ko ka ovel palo leste sar halifa, a predsednika e muslimanenge. Hem akate ale, dogovorinde pe hem dinde beati, beati dinde, sa te phena, dinde o vas. Ja, tu ka ave amaro, tu ka ave amaro predsedniko, tu ka vodine e muslimanjen, hem akate o dijasporija. Desinđa pe baš akava. Katar nakhle Abu Bakr, Omar, Osman. Kate bešle but manuša bare, ko džavera manuša bare ko islam. Hem tu avljan akate te beše, kaj bešle. Hem nastavinđa Abu Bakr halifa. Prvo hutba so kerđa Abu Bakr ka akaja džamija so phenđa: O tumen me phrala, me ka vodinav akana sar so vodinđa o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Ako grešinđum diso, ma te mukhen ma te grešinav. Ispravinen ma. Aba anen mange dokaz kana ispravinen ma. Ma te phenen me mislinav džuka. Tu ko inan te misline. Nego an mange so kerđa o pejgamberi selam, hem me anav. Hem vodinđa, elhamdulillah, duj berš hem taj diso, posle nakhlja i dunja, pa posle o Omeri, pa Osmani, i tako dalje, i tako dalje. Znači, akava desinđa pe akate. Ko hine o Alija? O Alija hine kakosko čhavo e pejgambersko. Hem džamutro e pejgambersko. O Alija radijallahu anhu hine tikno, čhavoro. Kana dikhlja e pejgamberi alejhi selam sar kerel namaz. Pa dikhlja le, ja Muhammed, so kere tu kate? So kere tu kate? Kerav namaz. Soske? Kana dikhlja le. Phenel: O Ali, me akana uljum pejgamber. Vallahi, bičhalđa ma kate te ovav sar pejgamberi, te sikavav e manušen o islam, hem te vakerav te na keren pe ibadeti e kipjenge. Kipja. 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 Statua. Statua. Kola kataro gipsora, kola buča. Znači, te na keren pe lenge ibadeti nego Allaheske. Tamam. O, so odova, nikad na dikhljav. Koj odova so valjani te kera leske ibadeti? Allah. Kaj tano? phenel o pejgamberi selam Alijaske, šun. O Ali, tu valjani te ove, phenel, tu valjani te ave, phenel, te ove muslimani, te kere ibadeti. Hajde, primin o islam. O Alija so phenel, ačhov, te džav te pučav me dade. I so kerđa? Thavđa udar, dikhljum Alija, hem ulo phenel, ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Dikh kobor valjanđa Alijaske te ulo ko islam. Te dikhel Alija, hem te ulo. Amenge 20 berš, 30 berš. O bre, ama, hem muslimanja inam, muk tu na, nevernikja na, muslimanja inam. O hajde pere Allaheske ki sedžda. O hajde ker ibadeti, hajde, na, posle, na, posle. O Alija, bez razmišljanja. Samo niklilo, hem ulilo, hem priminđa islam. O Alija tano, pinđam, kakosko čhavo, hem čhavo tro pejgamberisko. Jekh dive o Alija radijallahu anhu alo ko pejgamberi. Lilo andre, hem phenel leske o pejgamberi: O Ali, so aljan? Aljan te mange Fatima? Romnjake? Ali, amen sa phena Roma, hajde, kaj baba hako? Kaj me, so ka te porače? Dikhen o pejgamberi selam so. Kaj tano okova štit? Džane kana mare te mačinca? Okova sar Ake, odbrana, odbrana. Odbrana. Štit, štit. Ja, odbrana, okova štit, so me dinđum tuke. Tačno. Kere, dža lele, bikino za pare, pare. Ja, lolo dva štit, dža. Phenela kana, o, hajde, bra, ma kinin dži ko kava. O Osmani Resulo. Phenela, činin se tu te ženima. So de manđe, da, dobro, dobro, anol, dove Fatima. Hem ženinđa pe te phenav e Fatima. But srećno brako. But srećno brako o Fatima hem o Alije. But. Ama, hem on, ko šukar manuša hem isi hajca nesloga te, nesporazum te. Jekh dive o Ali hem i Fatima sar hale pe, sar akušte pe. O Ali radijallahu anhu mukhol e Fatima, hem džal pes ki kiča. A olo pejgamberi alejhi selam. I ko pe čhaja na, so stiče? Ka? A, no, kja hola. Ka Alija? Dželo, phenela. A, phenela, ka dželo. Ka dželo? Ki džamija. Kana dželo Alija ki džamija, sova peske. O pejgamberi alejhi selam phenela: O tu, o čhavo ki ti phuv. Soske suča ki phuv, ne te pike sa kana. Ušti, phenela, hem dža ke khere. Uštilo o Alija. Sretno, soske o, te phena lesko sastro, vikinđa le, te džal pe čhaja te ol jekh. So bi kera sine amen sar sastre? So olen džal me čhaja, me tu čhava. Mange, mange, mari pe, mange plesnija, mange love, mange ma puč. Pejgamberi alejhi selam dikhlja uvek te sastavino pe čhaja. Pa Ali radijallahu anhu, phenela pejgamberi alejhi selam: Ja Resulallah, me inum, phenela, najzoralo, najhrabro, najmanglo, phenela, ko Allah subhanahu ve teala. Oja. Ačha, tu inan, phenela, najhrabro. Svaki borba so geljan, nikada na našalđan, uvek pobedinđan. Allah vikinel tut mač sa duj oštrice. Ali ine, phenela, ine le mač sa duj oštrice. O uvek pobedinđan, uvek hrabro ine. Ali, phenela, o pejgamberi, pendžarave ki manuše so i pozoralo nego tu. Ko dova, ja Resulallah? Laj tu ka dolav ka perava. Ka kerav ke termini, oleja ko filan than. Okej. Ko filan than te maren tumen zajedno. Okej. Džan dikhena Arapija kate Šami, hem učharen. Soske i zala te na džan koja ka. Kana gelo Ali, ko tut bičhalđa o pejgamberi te maren amen? Dova phenela. Hajde. Dole pe te maren pe, akava manuš dole Alija, bum, bravo. Wow. Ka demo pana jekh šansa? Akava palem, akava manuš dole, palem Alija, bum, wow. Pa zoralo manuš, bre. Aman, bre, ko inan tu? Kana o pejgamberi Muhammed. Pozoralo nego Alija. Ja Resulallah, tu inan ko, bre. Mašallah. Ja zoralo inan. Ama pejgamberi selam. Leske, o Alija, phenela o pejgamberi selam Alijaske: O Ali, me hem tu hinam sar o Musa hem o Haruni. So hine o Musa hem o Haruni? Phrala. Me hem tu sar phrala hinam. Samo razlika amendar hem olendar, pal leste, pal o Musa hem o Haruni hine pejgamberja, pal mande više nane pejgamber. Ali sar phrala hinam. Phenela o pejgamberi alejhi selam e Alijaske: O Ali, beš akate ki Medina, pazin e manušen, pazin e phure, pazin e romnje, pazin e čhave, amen ka dža ki borba, ki lufta, te mara amen. Alija phenela: Pa me da mangav te ovav tutar. Na, beš akate. So phenela o pejgamberi? Pošukar i tut te čhive jekhe ko islam, nego o kham so te ačharel i phuv. Pošukar i tuke te čhive jekhe ko islam, nego o kham so te ačharel i phuv. O kham kobor te ačharel i phuv? Ekvaš i phuv. A? Ekvaš i phuv te ačharel o kham kote but. Kas amen čhičam ko islam? Kas hinam sebepi amen te huljol ko islam, ili hinam sebepi amen te niklon manuša ko islam? Soske? Kotar amaro ahlak, kotar amaro. A? Pošukar te čhive jekhe ko islam, nego o kham so te ačharel i phuv, ej. Leske mučin tut, te ave tu sebepi te čhive dži kas ko islam. Mučin tut, ava sar? Na sar tu so mange, nego sar i škola e pejgamberiska alejhi salatu ve selam. Te le i taktika e pejgamberiska alejhi salatu ve selam. Te le o ahlako e pejgamberisko alejhi salatu ve selam. Te le o ahlako e Alijasko. Te le o ahlako koto Alijaske čhave, koto unuke e pejgamberiska alejhi salatu ve selam. Me šunđam akava but puti. O Hasani hem Huseini, o čhave e Alijaske, unuke e pejgamberiske, gele ki džamija, dikhen jekh khuro lol avdezi na lol pravilno. Pa sar ka ispravinen e phureske, ka phenel: Tu ni džane khanđe. Phenela: Amen duj džene ka la avdezi, pa ka dikhol. O kako? Amen, phenela, hinam duj phrala. A kuša amen stalno ko pošukar lol avdezi, ov ili me. Hajde amen ka la avdezi, tu dikh amen, pa vaker amenge koj upral. O Hasan lol šukar avdezi pravilno. O Huseini lol pravilno avdezi. O phuro dikha, so phenela? Vallahi, phenela, tumen hin šukar, me na hinum šukar. Ispravinde phure, aba na holjakerde le. Amen asavki metoda valjani. Te ispravina e manuše, te na holjakera e manuše. Ja, bizi. Leske, molina vallahi, Allah te čhivol amen e Alija ko dženeti Firdevs. Amin. Allah te omogućinel amenge te bešaja Hasane hem Huseina ko dženeti, ja Rabbi. Molina Allah subhanahu ve teala, akala duj luludža, duj luludža, Hasan hem Huseini tane luludža e pejgamberiske alejhi salatu ve selam. O unikija e pejgamberiske alejhi salatu ve selam. So mangela len but o pejgamberi alejhi selam. Kana falinđa pe o pejgamberi alejhi selam ko namazi, uštile upre, pale te ni na mrdinđa o pejgamberi, koto respekt e unukija. Na mukhljan ote. Leske amen valjani te la i slika olendar, hem amen te kera sa. Ko na mangol e Alija, ko na mangol e Hasane, ko na mangol e Husene, našti ka džal ko dženet. Amen, ja muslimanja, amen mora te manga te ispe. Aba te na preterina. Soske? I jag. Jag, isi jag. Ako dža paše, ka thabdove. Ako dža dur, ka šudrove. Nego valjani tačno te dikhe kobor tuke falilo te tačove. Aka džikha valjani te manga. Te manga Alija, te manga e pejgamberi, te manga e Huseini, te manga Hasani. Kobor dobor ka dur, kobor amenge pasuro. Te gilam but, but, but paše, thabdova. Soske nane but šukar. Soske o hristijanja mangle Isa alejhi selam kerde le dovoljno. Isto adžikar disa manuša, Allah te uputinel amen, hem te la amenge, te čhivol amen ko dženet. Amin. Idemo dalje. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu alejhi ve sellem. Akaja džamija, so dikhen tani, koto Abu Bakr es-Siddik. Abu Bakr es-Siddik, so vakerđam, so koto hine prvo halifa e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem, palo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Koj hine Abu Bakr? O Abu Bakr sar priminđa o islam. Vakerđam o Alija sar priminđa islam. Iklilo avrijal, hem ulilo, vakerđa o šehadet. Ama dikhen Abu Bakr sar priminđa islam. Phenela leske o pejgamberi alejhi selam: Ja Abu Bakr, Me hinum pejgamberi. Allahi bičhalđa ma kate ki phuv sar pejgamberi. Ma te verna ko kibli, ma te kera ibadeti ki penge, nego samo Allaheske subhanehu ve teala, hem samo leske te pera ki sedžda. Hem tu, hajde, bujrum te ove musliman. So phenđa Abu Bakr, ka džav te pučav. Samo so šunđa e pejgamberi alejhi selam so vakerđa akava, odma izjavinđa o šehadet. Odma phenđa: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden. Na valjanđa leske te džal. Znači, so znači da posigurno nego Alija. Posigurno. Leske phenel, ko prvi priminđa islam? Phenel o Alija. Tačno? Tačno. Ko prvi priminđa islam? O Abu Bakr. Tačno? Tačno. Ko prvi priminđa islam? I Hatidža. Tačno? Tačno. Ko prvi priminđa islam? O Bilali. Tačno? Tačno. Sar be sa tačno? Bilal, o muezin. Sa prvo, prvo, sa prvo. Prvo manuša. Eno prvo koto burja, koto murša, Abu Bakr priminđa islam. Prvo koto džuvlja, i Hatidža. Prvo, prvo koto čhavore, o Alija. A prvo koto robija, o Bilali. Sa prvakija. Sa prvakija ko islam. Akava tane prvakija islam. Akana. O Abu Bakr radijallahu anhu. O Abu Bakr radijallahu anhu phenela, but mangla e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem sa dinđa e pejgamberi. O Omari uvek takmičinđa pe oleja te kerel pobuder nego ov. A kate, phralalen, ki Medina, kana hine Abu Bakr, panda hine halifa, angleder so hine o pejgamberi alejhi salatu ve selam dživdo panda. Ov džala sine ke phuri. Svako dive čistinela ke, kerela ke habe. O Abu Bakr. Svako dive. Kana ulo halifa o Abu Bakr, o Omeri phenela, akana me ka lav leske. Akana me ka džav ka čistinav. Palo sabah namaz. Kerena o sabah namaz, o Omeri phenela, me ka džav ki phuri. Kana džav ki phuri, sa čisto. Habe gotovo. Ove phuri. Ko kerđa tuke akava? O isto manuš. Samo so meninđa akana o sahati. Angleder avela sine palo namazi, akana avela angleder o namazi. Ko? O Abu Bakr radijallahu anhu. Na mukla se lafija. Hem ako si halifa. Ako si halifa. Ov hine but iskren. Ov lola sine sar te phena plata ki ti kasa, državna kasa. Harica lola sine pa. I ama ov hine barvalo angleder. Sine baro. O čhave molinen sine pe daja, phenela, oj mi daj. Na haljam gudipe odavno, na haljam niso šukar odavno. Kaj phene baboske te kinel amenge odova? Nane pare. Nane pare sar angleder trgovca so. Pa i romni koto Abu Bakr phenela Abu Bakriske: Ja Abu Bakr, dali šaj amen, posle kasni ko tu šun, šun kava. Posle, dali šaj, phenel, te štedina, pazin, ki ti amari plata. Dali šaj štedina ki ti amari plata, te čhivav dinari po dinari, pa te dinav e čhavenge odova so mangen. O Abu Bakr phenel, šaj, nane problem. So kerel i romni? Jekh dinari, jekh dinari, jekh dinari. Aj, phen te phrav, kerđa 10 dinari. Phenel, ja Abu Bakr, al akala 10 dinari, hem dža kine čhavenge diso. Dikh so kerel o Abu Bakr. Lola ola 10 dinari. Džal ko blagajni ko e kasako, hem phenel, al akala pare, čhiv ki kasa. Me šajinđum hem bizo akala pare te živinav. Allahu ekber. Savo halifa, savo predsedniko ka kerel ađahar. Predsednike samo dikhen te len. A na te. A ov lilja ki ti pi familija, hem dinđa ki kasa, subhanallah. Soske, jo šajinđum, ja, ako šajinđum te štedina, onda šajinđum te živina bizo, bizo. O Abu Bakr, radijallahu anhu, phenel, but dinđa za islam, but dinđa za islam. Phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, phenel, ko ka pomožinel jekh lufta, jekh borba, neka anel o bogatstvo. O Omari phenel, akana khava e Abu Bekri. Phenel, okote naštinđum, akana khava. Phenel e romnjake, o romni, ana ekvaš o bogatstvo ka ingara ko pejgamberi alejhi selam. I romni phenel, ne. Ano, phenel, but, o Omari. Lol o bogatstvo, ano ko pejgamberi alejhi selam. Abu Bakr lol o bogatstvo, hem ano ko pejgamberi. E, kana ka dikha kvantitet, kobor anđa o Omeri, kobor anđa Abu Bakr, o Ebu Bakr. Ama o pitanje pejgamberesko alejhi selam menini o situacija sa. So phenela o pejgamberi? O Omar, so mukhlan te familijake? Phenela, našalđum. Našalđum? Soske našalđum? Phenela, ekvaš mukhlum. Ekvaš o bogatstvo anđum, ekvaš o bogatstvo mukhlum khere. Abu Bakr, so mukhlan tu khere? Mukhlum e Allahi hem e pejgamberi. Sa so ineva sa anđum. Leske nakhavđa uvek, uvek nakhavđa o Abu Bakr e Omeri, radijallahu anhu. Leske Abu Bakr ine iskren. Hem leske vikinde le Es-Siddik. Es-Siddik tano iskreno manuš. Na ine poiskreno manuš nego o Abu Bakr. Phenela o Omari radijallahu anhu: Kaj sreća te ovel ma me jekh bal, džane murša so sine bala akana? Jekh bal sar o Abu Bakr so sine. Omari. Ama so kerđa Omeri za Istanbul. Kaj sreća te ovel ma samo jekh, samo jekh bal. So kerđa? Phenela, te le, phenela, o imani Ebu Bekrisko. Hem te le o imani cele svetosko, Ebu Bekrisko imani popharo nego cele svetosko. Allah, Allah. So kerđa odova manuš, aman. So kerđa odova manuš te ovel asavko imani baro. Džane so kerđa? Phenela, kana ki Meka hine tajno te vakerel ko islam. Tajno. Hem o Abu Bakr, phenela e pejgambereske: Ja Resulallah, akana me ka iklov javno te vakerav islam. Na, phenela Abu Bakr, beš, na ine vreme, na, phenela, ja Resulallah. Me mangava akava so osetinav me šukar te dav le vajt averenge. Niklel ko centar e Meka. O tumen so verinen ko kipja, ma verinen ko kipja, verin ko Allahi, verin ko pejgamberi, verin ko akava, vakerel sa ko islam. Akala manuša ka aven te maren. O mušriki. Phenela, lila jekh papuča, phenela, sa sastrinel. Sar o šero sa. Phenela, phende ake, Abu Bakr ulo, ulo. Dža leski daj te vazdel le. Phenela, o Abu Bakr, ušti, aman tuke. Anđa leske pani hem maro. Ale, phenela, te has, ale te pije, ov phravđa pe. Phenela, vallahi, ni na hav, ni na pijav, dok na dikhav e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Mara savo pejgamberi, phenela, ci tu lestar dikh tu kamere. Phenela, vallahi na. Morande te vazen le duj džene, jekh akatar, akatar, te ligaren le dži ko pejgamberi alejhi salatu ve selam. Okotar dikhela e pejgamberi. O, ja Resulallah, sar hinan? Akana o pejgamberi pučel: Ja Abu Bakr, tu sar hinan? Muk me sar hinum, nego tu sar hinan. Jekh jekheske, phenela, sar hinan, sar. Kana arakhle pe, mušinde pe, rumde, rumde. Ko kerđa to? O ljubav. O ljubav e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. But mangla o, kana pučle e pejgamberi alejhi salatu ve selam: Kas mange najbuder koto murša ko akava sveto? O Ebu Bekr. Zamisli, amen te pučol dži ko kas mange, te phena me sasto, ku ka kera. A, na mange te dade, te daja, mange sastre. Mange sa. Na. Mangav e Ebu Bekri, soske me ma kate, gav se tano, amo sastro, me mangav. Soske ov kerđa mange but, pomožinđa ma but. Leske molina Allahi te sastavini amen olenca ko dženeti. Ama te sastavini amen olenca ko dženeti, valjani te ova sar on. Dali pala akala storije, o Alija, Abu Bakr, dali zaslužini amen lenca te ova ko dženeti? Na zaslužini. Ladžavo amen te roda, ja Rabbi, de ma dženeti Alija. De ma dženeti Abu Bekri. So kerde on, amen haramdžije so kera. Amen. Jedva džakera te dža khere te kera dak dalavere, te bikna dak drama, te hovava te kera te. Jedva džakera. Isi amen nijeti već plani te kera haram. Plani ka džav ko more, ka džav okote, ka kera bija, ka žina većave, ka da većave ko rom. Plani te kere haram. A mange Ebu Bekrija te dža ko dženeti. Našti. Pravo na gotovo. Ako mange olea te ove ko dženeti, onda valjani te ove sar ov. Onda valjani te ove sar ov. Leske valjani te muče pare. Ali valjani te mučina amen. Valjani te mučina amen. Te ova sar on, inšallah. Leske, ole, but mangena manuša. Hem but kolaj te mangel le, hem ko na mangol le, ov nane šukar musliman. Leske, sare mangle, pejgamberi alejhi selam mangla le, Omari mangla le, Osmani mangla le, sare mangle Ebu Bekri. Hem molin Allahi, Allah te čhuvel amen. Džava te čhuvel Osman. Allah, Allah. Kaja džamija si o pejgamberi alejhi salatu ve selam, kana kerđa hutba, bajramska hutba, na kerđa ki džamija andre. Kerđa la avrijal, ka kava than akate. Soske, soske o džuvlja, kana isi len mesečno pranje, on našti te hulen ki džamija. Doleske kerđa o pejgamberi alejhi selam avrijal, či te aven hem o džuvlja te šunen i hutba, hem o bereketi bajramisko te len. Hem ačhilo akava than akate, hem dujto Mesdžid Hamam. O dujto, akate, kana nakhla oblako, palo pejgamberi alejhi selam, akate isto pejgamberi alejhi selam alo, hem o oblako kerđa leske lado. Baš akate, hem akate kerde akaja džamija. Hem odoleske vikinel pe Mesdžid Ebu Bekr, Mesdžid Ali. Ko vakti pejgamberisko, o pejgamberi kerđa hutba akate. Ko vakti Ebu Bekrisko, Abu Bakr kerđa hutba akate. Ko vakti Alijasko, o Alija kerđa hutba akate. Sa kaj kerde, on namazija kerde džamija. Evo leske, okej, amen posetina akala te puna. Jedino so i phravdi džamija, akaja džamija, ko topodne ili ikindi. Normalni džamija sa o džamija, ništa posebno, šaj kere namazi. Nane tut sevapja 1000, soske akaja obični džamija, nane tut 1000 sevapja. Aba manuš, okej, te dikhol so isi so nane, ćefiske avol dikhol. Aba amen uvek ava palijacija akate, soske divese i tano tatipe, našti beša džukhar te kere lafi šukar, hem akaja atmosfera našti dikhe. Leske amen uvek palijacija palo maro ava e pharenca, hem vakera sa akala. O Osmani radijallahu anhu. Ov hine but šukar manuš. Sar manuš, pejgamberi alejhi salatu ve selam ladžandilo. Sar ladžandilo? Ki Medina akate bešlo o pejgamberi alejhi selam khere. Avol o pejgamberi alejhi selam bešlo peske khere. Avol Abu Bakr radijallahu anhu, o pejgamberi na mrdini. Bešlo peske sar soj. Avol leste, phenel, Omari, o pejgamberi alejhi selam na mrdini. Kana alo Osmani, ov uštilo hem lačharol. Phenel leske: Ja Resulallah, ja iša. Soske, phenel, kana alo mo dad Abu Bekr tu bešljan, a akava dičhindilo leske, harica opre. Phenel, na mrdinđan. Alo Omeri, na mrdinđan. Kana alo Osmani, odma lačharđan. Učharđan tut odova delo te na dikhol Osmani. Phenel: Vallahi, billahi, ladžav ko Osmani. Subhanallah. Soske ladža? Sar te na ladžav olestar, kana o melaće olestar ladžan. Allahu ekber. O melaće ladžan ko Osmani. Osmani radijallahu anhu but kerđa za islam. Pejgamberi alejhi salatu ve selam phenel: Ko ka pomožinel avdive o islam? Ki hutba ine, trin stepenice. Phenel Osmani: Me, ja Resul. 1000 deve dav, hem sa o harči so upo deve dav fi sebilillah. Ulo jekh stepenica na tele o pejgamberi. Phenel: Ko ka pomožinel o islam? Pale o Osmani: Ja Resulallah, me dav 1000 deve hem sa so isi upo deve. Pa palem ulo o pejgamberi alejhi selam, phenel: Ko ka pomožinel o islam? Palem uštel: Ja Resulallah, me dav 1000 deve hem sa so isi upo deve. Phenel, vazol, phenel, o pejgamberi alejhi selam: Ja Allah, oprostin e Alija, e Osmaniske o haramija, hem okova so kerđa, hem okova so ka kerel, hem čhiv le ko dženeti. Subhanallah, baro imano, Allahu ekber. 3000 deve harčija, sar avdive 3000 Ferrarija te, na Mercedes. 3000 Ferrarija ka Allahesko anav te. Amen avdive dinari na daja. Garavale amen. Mislina so ka lan le amenca ko grobo. A na džana odova so dinđan odova iklo. Sar odova? Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem Ajšake: O Ajše, čhin jekhe bakre hem deri. I Ajša čhinela jekhe bakre hem deri. Hem ačhavđa jekh plečka pesko. Avela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Ajše, čhinđan e bakre? Oja. Derinđan? Oja. So kerđan? Phenela: Derinđum sa, ja Resulallah, čhinđam i plečka. Phenela: Na. I plečka dinđan, a okova sa amenge ačhavđan. So znači, sa so dinđan odova amaro. Ja, ja. Okova so ačhavđan nane amaro. Pa ka asa, ka furdo gotovo. Leske, molina Allahi, Allah te del amen odova imani, te živina Allaheske. Amen valjani te živina, amaro cilj te živina Allaheske subhanehu ve teala. Na te živina amenge. Na te kera amaro ćefi, nego te kera Allahesko ćefi. Kana ka živine Allaheske subhanehu ve teala, onda isi tut imani. Ako na živinđan Allaheske, onda to nijeti, to cilj e živimaske, falš. Našti živine šukar nikad, ako živine tuke. Ako živine Allaheske, Allah del tut hem o dunjaluko, hem ahiret. Soske ko dunjaluko? Ko dunjaluko živine, hem ako nane tut te has te pije, tu inan šukar, zadovoljno inan. Amenge muslimanenge nane problemi, hem ako nane tut pare. Soske, so ka phene, sa ka postino. Gotovo, završinđan te problemi. A na o kafirja mudaren pe, keren pe, soske nane te han te pijen, nane pare ko kraj. Amen o muslimanja, nane amen. Isi romni te hal pe? Nane. So ka kera tajsa? Ka nijetine ka postine. Okej. Gotovo. Dži ko iftari. Allah i ka bičhal odis. Ake soske valjani amen te živina Allaheske, a na amen. Prvo, e gal so kere. Prvo valjani te čhive Allahi ko prvo. E gal so ka kere. Kana le i plata, so prvo kere prvo? Počine to stani, počine ti struja, počine to fazišori, ti drama, to telefoni, to internet, sa počine. Falš. Džane so valjani te kere prvo? Ki džamija te dža te počini članarina. Mešeski. Da bi macka. Počini članarina mesečno. Počini Allahesko kher, pa posle to kher. Sar šaj ti kobor inava, 20 džene. 20 džene počina mite, sare. Ja. Sako peske. Ja. A sare našti počina jekh mite. Allahesko. Onda to je. Dali moguće te phanlol dek džamija sebepi pare? Šaj, isi. Moguće. Soske? Soske amen na da 20 evro, 30 evro ili 10 evro. Leske, ako živini Allaheske, onda živin Allaheske, počin prvo Allahesko kher, pa posle počin to kher. I tako dalje. Leske molin Allahi, Allah te popravini amaro stanje. Amaro stanje nane nisavo. Nane šukar amaro stanje. Dikh sar živina. So živina? Okova mukhlja e romnja e čhave nukjen gelo avera, zinaluko kerela. I romni šamija kerđa mukhlja e romnje gili, zinaluko kerela. Amaro stanje akava i. Katastrofa amaro stanje. Soske? Soske na dara ko to Allah, hem na živina Allaheske. Na živina Allaheske. Ako amen živina Allaheske, prvo ka dara ko to. So pobuder dara ko to Allah, so pobuder približine pe. Nane i dar ko to Allah isto hem dar ki ti zmija, sam. Ki ti zmija naše, soske dara. Ama ko to Allah popaše dža ko Allah, soske dara. Isi razlika. So pobuder dara, so poharica haramija kera. Soske dara ko to džehenemi. Phenđam o džehenemi, te forde bar ko džehenemi, valjani te džakere 70 berš te džal dži. Allah te arakhel amen lestar. Allah te pomožini te arakhel amen lestar. Allah te durel amen lestar. Leske molin Allah, Allah te čhuvel amen lestar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akate o than, kana o pejgamberi alejhi salatu ve selam kerđa hidžra. Hidžra i iseljavanje ki ti Meka, ki Medina. Alo paluno ov hem o Abu Bakr. Abu Bakr. Era sare šunde so alo o pejgamberi alejhi selam ki Medina. Pa kaj te džakrene e pejgamberi alejhi selam? Kaj te džakrene e pejgamberi alejhi selam? Ko akava than adžakerde e pejgamberi. Džanen o filmi, dikhljen možda o filmi Muhammed o zastava, kana alo o pejgamberi selam, hem sar adžakerde. Uštile ko palme, ko palme uštile, hem dikhena kana ka alo o pejgamberi selam. Kana ka alo o pejgamberi selam. Hem sar adžakere, sar nestrpljivo adžakere, soske mangena e pejgamberi selam. Kote, kote, uštilo. Hem dikho. Oke, tano phenel. Ake alo o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ake alo o kamlo manuš. Ake tano kova so but mangal so adžakera le. Hem alo akana o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sare kušinena, sare čudinena, sare adžakerena amare mangle pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem odmorinđa, akala bunari pani pila. Hem prvo namaz so kerđa te phena akate ki Medina tano akava. Akala tane o prave temelija. O prave temelija so i prve, nek sa ko bara nane, o than temeli tano akate prvo namaz so kerđa te phena akate. Leske, subhanallah, isi amen počast. Si amen počast te gazina, kaj gazinđa. Si amen počast te adžakera, kaj adžakerde o manuša. Zamislin akana ko pejgamberi. Sar bi adžakerde. Hem dali inam amen spremne te adžakera pejgamberi selam, sar on so ine spremne. Ine sa spremne, adžakerde. Ali amen, zamislin ka amen o pejgamberi selam. Čhavo ko ura, hem tu phave ura, hem dikhel, hem pridžare. So ka phenel? Selam alejkum, ja Resulallah. Ve alejkum selam, filan, filan, filan. Dali ka phenel leske bujrum, ka phenel ačhov, ja Resulallah, bešav ja. Soske? Pa me isi ma ko kher harami, tu na dikhe harami. Ačhov te ačhava mi televizija, me dikhava akana momentalno bijava, tu na dikhe odova. Ačhov, ja Resulallah, te cidava akava koto frižideri so ham me, tu na has odova. Ačhov, ja Resulallah, te cidava akava haramija, pa posle čhiva. So phenela o pejgamberi selam? Ma cida me, ačhov. Me ka bešav tute kurko dive. Na, ja Resulallah. Ma te beše mande kurko dive. Soske? Pa tajsa isi Roma parti, bre. Tajsa isi ma bijav ko mo kako, bre. Tu na ave ko bijav, na ave ko Roma parti. A? Ake amen sar bi doživela e pejgamberi. Ama šukar muslimani, so ka phena? Bujrum, ja Resulallah. Hajde, hajde, ja Resulallah. Dikha da, me četina. Dikha da Kur'an, me četina. Dikha da than so ka phena, me kera. Hajde manca, ja Resulallah. Kaj? Hajde manca ki džamija te frdel čalumi. Soske? Oja, imam musafiri, ej. Alo pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Leske Allah te bašini. Amin. Na pendžarde pejgamberi, ma ušaš ki Medina, ama jedva adžakerde soske, samo so šunde lestar šukaripe so kerđa za islam, za manuša, on automatično šunde pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem. Hem akate adžakerde le, hem isi amen počast amen, ko mangol, šaj klanjini duri ka namazi, hem džamija, hajde, inšallah. Bismillah. Odote so hine ama. Kana adžakerde pejgamberi alejhi selam da čalo ki Meka, o pejgamberi alejhi selam, o manuša adžakerde le odozha. Ine willkommen, ine dobrodošao. Hem sare mangle le, sare kerde le, akana ote falinđa prvo namazi o pejgamberi alejhi selam. Hem odotar sa koto palme alo dži kate. Dikhe Baustelle, kate na mukhena kana te hulja andre. Keren buti na džana, Allahu alem. So desinđa pe kate? Sare phende leske, ja Resulallah, hajde mande. Hajde ko mo kher, hajde ko mo kher, hajde ko mo kher. Pa pomena, što to čina? Te džava kale, se kva ko ona, te džava kale, se kva. Phende leske, ka kera, hajde ka mukha i kamila. Kaj ka džal i kamila, odote me džav. I kamila kaj ka džal? Džal oj deva kamila. Bešo o pejgamberi alejhi selam, mukha i kamila, hem Allah subhanahu ve teala džukar mangla, geli, geli ko jekh ashaba, so vikinol pe Ebu Ejub el Ansari. Geli ote deva hem bešli peske. Tlah. E, prvo pejgamberi alejhi selam, olesno. Radosno, radosno. Phenel mande o musafiri o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Mande ka o musafiri o pejgamberi alejhi selam. Ama o Ebu Ejub el Ansari ine le kher duj spratija. Hem pučol e pejgamberi alejhi selam: Ja Resulallah, kaj mange te beša? Tele ili upre? Pejgamberi alejhi selam phenel: Džane so, me ka bešav tele, tu dža upre te familija. Soske ka avena manuša, ka džan, phenel, na mangav te smetinav tut, na upre, na. Okova Ebu Ejub el Ensari phenel: Nane problemi, ja Resulallah, sar mange tu. Gelo tele o pejgamberi alejhi selam, akava lila pe romnja pe čhaven, džalo. Celi rat na suča. Celi rat na suča. Hulilo te, dova džikerde sabah namaz, hulilo tele, phenel pejgambereske: Ja Resulallah, ušti upre, ja Resulallah, aman. Soske, phenel, celi rat našti sučum, našti zamislinđum tu tele, a me upro to šero te phirav. Našti zamislinđum me odova. Me upro to šero te phirav, nikad, ja Resulallah. Phenel, aman tuke, phenel, ušti. Hem akava desinđa pe, sa akava istorija so phenđam, akate, akava. Pejgamberi alejhi salatu ve selam bešla kate, phenel, duj ili štar kurke. Hem počminde te keren prvi džamija ko islam. Prvi džamija, Mesdžid Kuba vikinol pe ko islam. O temeli, kana počminde te keren o temeli, prvo bar čite o pejgamberi alejhi salatu ve selam. O dujto bar Abu Bakar, o trinto bar o Omari, o štarto bar o Osmani, o Alija i tako dalje. Znači, sa akava o proces, sko ka ovel paleste, inšallah, sar halife, inšallah. Hem akate phenel o pejgamberi alejhi selam. Ov bešela sine, kaj bešela sine amen ki Medina. Ov avela sine akate peške. Na amen dikhljan autobusi, klima, pani. Ov peške avela sine svaki subota akate. Hem phenel: Ko avol ki akaja Mesdžid Kuba, hem kerol duj rekatja ili štar rekatja namazi, isi le nagrada sar te kerol umra. Amen aljam akana kate, ka hulja inšallah ki džamija, ka kera amenge duj rekatja namazi, nagrada umra, ni dinari na posinđe. Dikh sej, Allah mangol te nagradinol amen, te nagradinol amen, tamo te nagradinol. Jekh namazi 1000, 1000, akana aljam akate umra, dža dalje, samo nagrada, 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 nagrada. Odoleske, akate kana kerde odova, pejgamberi alejhi selam mangela, hem ov te kerel buti, pa phende leske: Beš, ja Resulallah. Tu injan pejgamberi. Beš odma, phenel, ha? So znači me sijum pejgamberi? Me da ka kera buti. Hem ov kerđa buti, te phena, dža, loki zidinđa, kerđa, hem kerde akaja džamija, akate so vikinol pe Mesdžid Kuba, džamija Kuba vikinol pe, hem akate prvi džamija ko islam, hem o pejgamberi alejhi selam akatar posle džal, te phena, te ki Medina, hem živinol, ačhol. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Šunen save? Akava i tano Uhud. Nane akava brego Uhud, nego sa akala bregja, nego sa akala bregja, 56, 7 kilometra isi akala bregja, em sa vikini pe Uhud. Sar so pričam, akate ine o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem akava brego tresinđa. Tresini o brego. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: O Uhud, ma tresin. Ačhov, upo tute i o pejgamberi, upo tute i o Siddik, hem upo tute i duj šehidija. Sar džanđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem so ka oven duj šehidija? Koj da šehidi? Sar mule šehidija? Phenela: Upo tute tano Siddik, o Abu Bakr, duj šehidija, o Omari, Osmani. Soske e Omari, Osmani mudarde, mudarde o namazi, o namazi mudarde, Omari, e Osmani mudarde. Hem o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem džanđa so ka meren sar šehidija, hem na tresinđa više akava Uhud. Akate ine, on ine ki Medina, ne? Kaj ine amen. E, akana phenela, šunde so ka aven akana o nevernikija, mušrikija te maren pe, phenela, kaj te džakera. Dži ko pendža, ali na pišno, te džakera. Ama i save te čaj purna, ja. Ande ka dža ko Uhud, akate. Hem akate ka džakera len, soske te na aven odorga te avel pobari borba te meren amen e romnja, čhave i tako dalje. O romnja, o čhave neka bešen ote, a amen ka ava ka džakeren akate. A terne čhave akate. Počinđe te aven akana, jekh olendar dikhilo munafikiri. Hem so phenel, a, dikh o pejgamberi. O pejgamberi phenel, na kandinđa amen te bešel ote, nego kandinđa e čhavoren. Hajde amen te irina. Prekalo 300 džene irinde pe. Jekh kerđa. Hem maškar olende ko vreme pejgambersko ine munafikina. So ine, znači, munafiki? Duj firenca. Irinde pe sare, hem ačhilo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hem so phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? 40 manušenge. Bešen akate. Akava o brego vikini pe brego kote o strelcija. Džanen okola strele. Bešen akate, hem ma mrdinen, pazinen, pazinen akava lafi. Bešen akate, ma mrdinen dok na vakerav tumenge me. Gele, hem bešen akate 40. Okote desino pi borba, o sikađa. Desino pi borba, na ine odova akana pištoljenca, nego mačenca. Posminen te maren pe, posminen te maren pe, e akana muslimanja pobedinen. Mudarinen e neverniken, akala 40 džene dikhena odova. A, phenela, pobedinđam, gotovo, mudarđam sa džene. Hajde ka hulja tele, ka pomožina len. Hulile tele, a o Halid ibn Velid, panda muslimanja ine, neverniko, o vojskovođa lačho. So kerđa? Ov gelo dži Karbala, gelo dži Karbala, hem gelo, hem mudarđa 70 džene, hem o kako e pejgambersko alejhi selam o Hamza. Šehidi. Pitanje. Soske mule akala šehidi? Soske na kandinde pejgamberi alejhi selam? Dali tane krive akala so mule? Na. Krive tane akala so na kandinde pejgamberi alejhi selam. Vallahi, billahi, uvek ka našale ako na kande pejgamberi alejhi selam. Uvek ka našale. Uvek ka ove ko gubitak, ako na hinan, na hinan ko pejgamberi alejhi selam. Ako na hinan ko suneti pejgambersko alejhi selam. Leske, o mo phral, mange te pobedine, mange te šukar, uvek kande pejgamberi alejhi selam. Te phenelas te na mrdine sine akala manuša kate, Ne bi našavela sine akaja bitka. Ne bi merena sa akala manuša. Hem odoleske me uvek phenav. Akana, Palestina so merena manuša, amen inam krivi. Soske na kanda e pejgamberese. A? Amen inam krive. Leske akaja bitka našavđa o pejgamberi alejhi salatu ve selam, soske na kandela manuša, hem šundilo so mulo o pejgamberi alejhi selam. Šundilo mulo. Hem akana džane kana šundilo so nakhlja o pejgamberi alejhi selam, on ciden pe muslimanja. Kana dikhlja o pejgamberi alejhi selam so ciden pe muslimanja, uštilo. O tumen me phrala, ana, me, o Muhammed ibnu Abdullah, o Muhammed o čhavo Abdullahisko, džito inum. A kana dikhle so džito, so bi desna. Pa na, kana dikhle so nevernika našale sa, hem ačhile o muslimanja kate, hem čhivde ki phuv akate eftavarde šehidi, hem o Hamza, radijallahu anhu. Koj ine o Hamza? Hamza ine o kako e pejgamberisko alejhi salatu ve selam. Najhrabro, najčvrsto, najzoralo, so but pomožingja e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ama i Hinda, i romni Sufjan, ine ka mudara Hamza. Patinđa jekhe, jekhe crnco, ov kopja, gadžinđa, pogodinđa e Hamza ko vilo, on čak ikaldo lesko vilo, hem nigarde e. A sa kava desinđa pe akate, akate. Ma te kero čhiko diso, te lo dajekh bar, te lo lahi, ama pobut, bereketi, ama naj. Ka kero grđe, širk ka kero Allaheske. Gledaske o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, akava brego, ko falinel jekh namazi, dženaza namaz. Isi le sevapja sar o brego Uhud. Dikh, kobor amen dženaza. A? A ko isi le džukel khere sar ljubimco, isi le kazna sar akava brego. A? Leske amen valjani te dikha te dobina sevapja, inšallah. Hem te kera. Kana akate marde pe, hem akala so irinde pe, so šunde o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem so mulo irinde pe ki Medina. Mangea te džan pe ki Medina, dikhen o romnja so ačhile. Koj, ka džan tumen? Pa pe šunđam o pejgamberi mulo. Irin tumen, phenel. O romnja ka. Irin tumen, phenel. Pejgamberi našalđa o životo, tumen mangea te živinen. Irin tumen, phenel, sare. O romnja te irinen, rome te irinen. Hem irinen pe roma, hem pobedinen. Koj akate poburo? I romni ili o rom? I romni ili? Phenel jekh koj but udžara, phenel ni loj ki špaka i ja mači, hem džal, pazilo le pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Mudaren le. Kana mudarde le ole, iklilo džuvli, pazilo le pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Džuvli. Akate desinđa pe, hem pazinđa pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Molin Allahi, akala šehida te džan ko dženeti. Molin Allahi, Allahi te anel amenge pobeda, ja Rabbi. Hem leske, na robine nikad, ako na sledine pejgamberese. Egal borba, egal život, egal ekonomski ili familijarno ili sloga. Mange sloga, mange rahatluko te familija, kande pejgamberese. Dikh so šukar životo akana amen živina. A? A inam šukar, soske? Mirno inan, tiho inan, osetine tu šukar, soske? Soske samo na, ti gajle sar, samo namaz. Kana namaz, kana namaz. Ja gajle se, a kher na, ti gajle. Kher se dunjaluko kova, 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 kova. A? Leske, ovi gajle islamisti, hem Allah ka pomožini, inšallah. Akana, ka dža o korga, ka dikha o grobja e Hamzasko, ka dikha e šehidingo grobja, hem dža, inšallah. Hajde. Aka kava e Nikola, dikhen akava, dok odova e Hamzasko grobo. E Hamzasko grobo. A? O Hamza, hem akate, 70 šehidija. 70 manuša akate, sako poimol, hem o Hamza, radijallahu anhu. Akate akala šehidija, on ka meren, kala isma na ki lufta, On phenela ki čiriki zeleni andre taj ko vodži. Hem phenela: Ja Rabbi, amen hasa, amen na mule. Sar ka vakera akale manušenge so amen živina, hasa ki jag. Na, na mule, sar ka vakera manušenge? Phenela o Allah, me ka vakera. Isi ajeti ko Kur'ani, oni tane dživde, nane mule. Ko? O šehidija so Allahu ekber. Pazinen, borči te ačhove but i pharo. Phenela o Allah subhanahu ve teala, sarinenge ka oprostinav. Hem e šehidenge ka oprostinav. Ama jedino o borči ni e šehidenge ka oprostinav. O šehidija ka džan direktno ko dženet, inšallah. Ama ako i borči, ka ovel borči. Leske, ma ačhov nikaske borči ništa. Irin o borči ko vreme, angleder selameti. Soske, pejgamberi alejhi selam te falinel jekh dženaza, hem phenel: Ko, a džikaska ka falini borči, phenel jekh oja mange. Vakereska, na. Ama o borči. Ko ka tho lesko borči, phenel me ka tho lesko borči. Falinđa leski dženaza. Kana falinđa leski dženaza, hem tajsa arakhlja, phenel, počinđa lesko borči, phenel, na, ma bre. Tajsa. Tajsa, počinđa lesko borči, phenel, na, tajsa. O trito, phenel, akana počinđa. So phenel pejgamberi? Akana spasija. Okola duj dive trin puti čak. Soske o manuš i borči paktino ko grobo. Znači, paktino ko grobo si. O pejgamberi alejhi selam, kana vakerela sine ko akala šehidija, ov dičhila pe. Soske? Na mule ki Allahesko anav. Živinde ki Allahesko anav, hem mule ki Allahesko anav. Amen ne mora te dža te mara amen te mera ki Allahesko anav. Ama valjani te živina ki Allahesko anav. Hem ko drumo Allahesko mora te mera. So znači ko drumo? Džave ki džamija, ko Ramazan, ko zekat, ko šukar. Odova tano drumo dženetisko. Ko ibadeti, inšallah. Ali amen pendžara kokori amen. Soske kokori amen? Slabe inam ko ibadeti. Ka dikha amenge serije, pa posle ka kera namaz. Ka našti serija, so. O namaz so našti, nane problem. Na, muk o serije, muk o telefonja, muk e musafirije, muk sa, ker to namazi ko vreme. Sa valjani te muke o namazi, valjani te kere ko. A najšukar namazi, namazi ko džemat. Najšukar namazi, namazi ko džemat. Te dobine pobut sevap. Soske akala ka džan ko dženeti? Soske dinde ko životo Allahesko. Jekh alo akate, avdive ženinđa pe, samo so alo e romnja, panda na hulilo ki soba e romnja, phenel, u stvari, za prvi rat ine e romnja hulilo ki soba, sabale šunel o poziv, te alo te marel pe. Mukla e romnja hem alo. Samo so ženinđa pe prvi jekh dive. Mulo akate. Mulo akate, hem phenel o pejgamberi alejhi selam, phenel, ačhoj. So ačhoj? Phenel, ma phenen akalese, dikhave melačenca na džanel leski dženaza. O melača na džanel leski dženaza. Soske? Mulo sar džunubi. Na ine le vreme te na džal khere, subhanallah. Soske? Odazivinđa pe odma Allaheske, subhanallah. Na te, ačhov, valjani te na džova. Na, na. Vikinde, dža. Amen, kobor šuna, hajja ale salah, hajja ale salah. Ništa. Kobor ezanja isi amen ko telefoni, ništa. Kobor kova, ništa. A on mukle romnja, mukle čhave, mukle sa, ali amen dinde po životo. Kaske? Amenge dinde po životo. Soske? Amen te ova pošukar ko islam. Amenge ande o maro ko vas gotovo. Samo amen te has, ništa. On mule za islam, amen ne mora te mera za islam. On dinde po maro bogatstvo za islam, dinde po mare čhaven, po mare romnjen, sa dinde za islam. Ali amen, časo so nem čortut milaj, ništa na kera za islam. Leske molina Allah, Allah te sastavini dženetija. Allah te sastavini. Allah te omogućini, hem Allah te omogućini amen, hem amen te meraha. Sar šehidija, kandisko nagrada. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا. السلام عليكم أخي. وعليكم السلام ورحمة الله. Ake spremina pe dok žene snimača. Čače amen ake tegani te džakera hari. Si dosta gužva, mašallah. Aba inšallah pana hari tani ka dža. Selam alejkum, kako? Sarenge, selam amendar, inšallah tumendar ka resen te aven. Ka kerel o Allah nasipi. Selam sa amalenge, phralenge. Selam alejkum. Selam alejkum. Wie fühlst du dich? Wallah, wallah, sehr, sehr gut. Hier ist man sorgenfrei. Alhamdulillah, dass Allah uns hier hingerufen hat. Möge Allah uns gut und besser machen und unser Herzen festigen. Allahumma amin. Allahumma amin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Te sa ki o than ka šuža te dža ki dženevska bašča. Subhanallah. So demetre. Si amen o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naj kava osećaj našti lafonenca te objasnini. Nemoguće. Nemoguće. Ama elhamdulillah, ka mogu sar da me džala tava kate. Hem moliva Allahe sar sa onese, te pučil. Te ovel akari. Allah. Assalamu alaikum. Wie fühlst du dich so kurz vor der Rauda? Sehr, sehr schön. Unbeschreiblich. Maşallah. Unbeschreiblich. Ama boj zor lake savore, inšallah, svakolese te anel len akariga. Ola so na sine, hem kola so sine da, inšallah. Amin, amin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wie fühlst du dich so kurz vor der Rauda? Vallahi, but zadovoljno sim katar o Allah azze ve dželle, kaj anda amen dži kote te ava. Inšallah, svako ko ka dičhol ka video, ka anol lese o Allah te zaradil sevapora. Te lol pese dosta dunjalučke buča lam, dosta ćerdam haram, ćera khanče bimače za ahiret, inšallah. Ja. Selam, selam. Odotar tano o čhavo e pejgamberisko alejhi salatu ve selam. Kana nakhle i dunja o čhavo e pejgamberisko alejhi salatu ve selam, o pejgamberi alejhi selam akate či čhave ko hem leski, džan leske jasve. Pa phenel leske o ashabe: Ja Resulallah, tu sikavđan amen te na rova, a tu rove. Phenel: Vallahi, me na rovava, mo vilo rove. Soske, a i kolaj te čhive te čhave ko grob? Ha? Na, i kolaj. A o pejgamberi alejhi selam doživinđa sa pe čhave, čhave kokori ko grob. Pe čhajen, pe čhaven. A jedini Fatima paleste, ačhili šov masi, džili palo šov masi kande nakhle. Ali so manga te phena, da so phena so, akate tane vidno pe dženetul Baki. No ko mero ki Medina i čhol pa akate, me ka nikljovav šefati ko sudnjo denoske. Subhanallah. Sa akala inšallah dženetli. Čitanja. Inšallah. E, berem kjepsi. Soske o pejgamberi alejhi salatu ve selam phenel: Ma te keren tumare khera sar grobija. Soske samo ko grobija na kerel pe namazi. Svugde kerel pe namazi, samo ko grobija na kerel pe namazi. Soske phenel: Ma keren tumare khera sar grobija. Nego keren namazi. Keren namazi, inšallah. هنا، هنا، ما في مشكلة. هذا. هنا كتاب. الله يجزاك. Sar so phenđam dikhen, nane kala spomenik. Nane anava, nane spomenik, nane ništa. Isi murš, jekhe barja, džuvli duj barja. Džene koj murš, koj džuvli. Nane telkini, nane jasini, nane hatmi, nane čelini. Isto odova ko islam na postoji. Odova i sa bidatija so manuša uvedinde, odova palo pejgamberi alejhi salatu ve selam. Leske, kana phenđam, a phenđam ko dersi, kana ka dža ko sudnji, o pejgamberi alejhi selam ka ovel leske le Kevser. E phenel, ka džana manuša, palo katipe ka ovel, dikh anam kham ka ovel katipe. A phenel ko sudnjo dive jekh perda upro manušesko šero ka ovel kham. Znači, but katipe ka ovel. I manuša ka prastan ko dija len te pijen pani. O pejgamberi selam ka dozvolil lenge, a o melače na. O soske na dozvolil lenge te pijen pani, o umeti, oja, to umeti hine, ama na kerđa to so umeti. Znači, na troman te pijel pani. I o pejgamberi selam čudil, na vakerel ništa. Hem na dozvolinđa te pijel pani, kana baro katipe ka ovel. Baro, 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 baro. Valjani te sledina o suneti pejgamberi. E gal so kere ko islam, e gal proveri. Ma ker le. Ma ker le, nego te proverini dali kerđa o pejgamberi selam, dali kerđa Abu Bakr, Omar, Osman, Ali. Sa akava proverini, pa posle kere. Na kerde on, ko hinam amen te kera dek ibadeti so na kerđa o pejgamberi selam, so na kerđa ashabi. Ko hinam amen so. Ha? Amen na dikha, samo te dikha te kera manušengo ćefi. Ka sar mange o manuša, mulo ma da, našti čhinav duj bakre. Subhan, baš me briga, nek ka sar manuša. So interesira manušen. Ali, valjani te posmina amen, amari generacija valjani te posmini suneti. Ako na posmina amen, ko? Ko ka posmina? Ko ka anel suneti ko than? Ko ka anel, pala amende javer generacija isto ka keren sar amen. Onda mora te ačhova, inšallah. Akija, znači, Medina, akija šukar Medina, ki Medina so baja kerđam amaro imani, ki Medina so baja kerđam, čistinđam amaro vilo, čistinđam amari duša, osetinđam pe šukar, ali žalosno mora te mukha la. Mora te mukha la, soske o pejgamberi alejhi salatu ve selam mukhlja la. A, mora amen te mukha la. Ali amenge but žao te mukha akija Medina. Jekh hine, na hine le pare. Na hine le pare te avel ki umra, te phena, te završinel pe okova. Čordipe. A, phenel, ov mangla but e pejgambere. But mangla e pejgambere. Ama nane le pare te avel akate te del selam e pejgambereske. Pa phenel, ka kida pohari, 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 kidinđa, kidinđa pare, elhamdulillah, Allah omogućinđa leske, alo organizacija te phena sar tumen akana amenca. I ov gelo kaj o pejgamberi alejhi selam odote, hem nikad na dikhlja ote. Na interesinđa la ote. Ne, džala haj, ništa, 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 ništa. Samo po potrebi niklilo avlija. I potreba te završinel, hem irinel pe ki džala. Odma ote za o pejgamberi alejhi salatu ve selam. Namazi kerela sine, dova kerela sine. E, akana organizacija, te phena štar pandž dive, akana mora te džan peske khere. Roden le, roden le, našti arakhen. Roden le, roden le, našti arakhen le. Kaj, kaj manuš, kaj. Ama jekhe manušeske, tu našti ačhave celo avtobusi, duj avtobusi. Mukhle le, gele peske khere. Akava te garavel pe ki Medina, kaj o pejgamberi alejhi selam štar berš. Štar berš na gelo. Ote falinđa, ote kerđa ibadet, ote sa kerđa. Soske? Koto ljubav ko pejgamberi. Pa me sa akala berš žudinđum te avav ko pejgamberi, akana te mukha le te dža mange? Na, ka bešav. A familija, romni, čhave, kova, na interesira ma ni romni, ni čhave, ka bešav ko pejgamberi. Palo štar berš, astarela i milicija. Astarela i milicija. A, phenel, tu inan odova, phenel, so tu na gelan ki khere. Štar berš amen roda tut, kaj inan tu. Hajde, phenela, mora te počini, phenela, bari kazna. Hem nikad ki Saudija više našti gazi, nikad ki Medina na troma te ave. Okej, phenela, nane problem, astar džena, našti keren mange. Phenela, dali ka dozvolini mange samo duj rekatja namazi te molinav Allahe? Nane problem. Maštar beš, beš, 2 minutja, duj rekatja, nane problem. Allahu ekber, hem phenela ki sedžda, hem molinela Allahe. Kerel dova. Savi dova? Ko ja Allah, tu džane kobor me mangava e pejgamberi alejhi selam. Tu džane kobor mange o pejgamberi alejhi selam, phenela, kovilo hem kobor mangav. Mukhlum e romnja, mukhlum e čhaven, našljum, garavđum pe štar berš, bešljum zalo leste kate. Ker diso, ja Rabbi, te ačhovava kate zalo pejgamberi. Na džanav so ka kerav. Aba ker diso samo te bešav te na ciden ma kama. So kerđa o Allah subhanahu ve teala? Ki sedžda lilja leski duša. Na kraj dunjaja, ki Medina, ki sedžda Allaheski subhanallah. Džane kaj čitele? Ko grobja, ki bakja do. Kaj hina ma tu. Zalo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Me phenđam, ko merola kate ki Medina, pejgamberi alejhi selam niklol leske šefati ko sudnjo dive, hem inšallah džal ko dženet. Amin. Soske kerđa odova, soske manga. Manga e Medina. Ali amen mora te dža. Ma te ačhol dži ko tumen. Ali mora te dža, inšallah. Aba ka dža ano pošukar. Soske ano pošukar? Ki Meka ka dža, inšallah. Ki Kaba ka dža, inšallah. Ala pobudri sevapja ka dobi. Kaj džamija pejgamberiska alejhi salatu ve selam. Amenge but žalosno, soske mukha palal amare pejgamberi alejhi selam. Aba o vreme džikha, so mus mora te mukha. Vallahi, phenđum tumenge u početku, mukha te kara ka kara tumenge. Me akava puti ki na čhinđum ki Medina, hem na džanav, na džanav kana osetinđum džikha šukar ki Medina. Soske družinđam le šukar, kerđam dersija skoro svako dive, geljam, posetinđam sa o thana, završinđam amare buća sa šukar, elhamdulillah. Nakhljam but, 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 but šukar. Molina Allahe, Allah te olakšini amenge, bajka te dža sa šukar, ja Rabbi. Ama kana mukhav i Medina, mange but žao, soske akate mukha amare pejgamberi alejhi salatu ve selam. Džane sar alo pe mange, sar kana i daj ispratinel pe čhave ko inostranstvo. Em so phenel, dža Devle, o mo čhavo, inšallah ka ave palo. A? E, akana isto adžikar amen da, so ka phena, ja Resulallah, amen dža, ama inšallah ka irina amen. Inšallah, pale ka irina amen te posetina tut, te da tut selam, ja Resulallah. Odoleske, molina Allahe, Allah te prihvatinel sa amare ibadetja kate so kerđam. Molina Allahe, Allah te kerel kabuli sa o ibadetja so kerđam, sa o dove so kerđam. E molina Allahe subhanahu ve teala, Allah te omogućinel amenge but, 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 but te ava ki Medina, ja Rabbil alemin. Odoleske, ma sikinen tumen. Allahi tano Rezzak, Allahi del pare, Allahi del sa, samo iskreno nijeti, Allah anel tumen kate, inšallah. Leske, ja Allah, omogućin amenge panda te avaha, te posetina amare pejgamberi alejhi salatu ve selam. Elhamdulillah, dinđam selam amare pejgamberiske alejhi selam. Ama okej, palem si amen, sa te mera palem dikhen so i džamija, subhanallah. I džamija, o nuri, so pejgamberi alejhi selam mukha kate, ama Allah kerđa. Ali molina Allahe, Allah te olakšinel amenge akava drumo, ja Rabbil alemin. Odoleske o pejgamberi alejhi salatu ve selam phenđa ki Medina isi bereketi, osetinđam amen odova bereketi, subhanallah. Osetinđam odova šukaripe ko vilo amen akate. Osetinđam o namazi, osetinđam o dove kana kerđam, osetinđam o šukaripe kana geljam ki dženeska varča, osetinđam sa odova šukaripe so amen valanđam odova, falinđa amare vileske odova. Tek akana sa so phenđum osetina so znači vilo srce, soske Allah cidinđa amen koto haramja, hem samo ibadeti kerđam. Sa o sikiraci hine amen akate, sa o problemi hine amen akate. Kana o namazi, odova problemi hine amen. Kana namazi, kana namazi, kana namazi, kana namazi. Ako akate odova problemi si te, ma aver problemi nane. A inšallah, ka molina Allahe kana ka dža amenge khere, isto akava problemi te ovel. Kana namazi, te na mukha namazi, te na mukha akava blagodati Allaheske te na bistra, subhanallah. Kaj hinama hem so kerđam, ali molina Allahe, Allah te čhol amen ko dženeti, dženeti Firdevs, ja Rabbil alemin. Leske, ja Rabbi, oprostin amenge sa o haramija, o javne, o tajne. Ja Rabbi, pomožin amen, uputin amen ko pravo drumo, hem čhiv amen ki familija, amen hem amare familija ko dženeti, dženeti Firdevs, ja Rabbi. Te anen tumen tumare familija kate. Soske, vallahi, možda aljam amen akate, kokore, ili amare čhavenca, amare, okej, tumare hanumenca alen, ama možda amare čhave, amare borja, amare unukja panda na alen. Leske, ako mange šukar čhave, onda an la kate. Ako mange šukar borja, onda an la kate. Ako mange šukar čhaj, onda an la kate. Hem o Allah ka bičhalol bereketi hem rahmeti. Sar so vakerđam, ma sikirin tumen za rizk. O rizk avol kote Allah subhanahu ve teala. Odoleske kana Allah lol ke jekh, uvek dol tu duplo, duj. Sar odova? Phenel, kana o čhavo ke dajako vođi, kotar hal o čhavo? Ko ka odgovori? Koto pupko e dajako. Koto pupko e nja masik hal e pijol, te phenav, o bebe ke dajako vođi. Aba, samo so dole dole čhave, samo so bijandilo čhavo, so keren prvo doktora? So keren o doktora? Čhinen lesko rizk, čhinen o pupko. Hem akana ov nane kotar te hal. Aba Allah subhanahu ve teala duplo dol. Lol o rizk o pupko, aba duj strane te pijol o čhavo thud. Dol duj. Dži kobor, dži ko 2 beš. 2 beš, valjani te pijol thud ki ti daj o čhavo normalno. Pa palo 2 beš, a čhavo odvariska Allah subhanahu ve teala. Aba so dol, dol šta? So dol, dol maro, dol mas, dol pani, hem dol voće, povrće. Dži kana, dok na živino celo životo o manuš. E kana merel, so, Allah čhavo odvariska. Našti has maro, našti has mas, našti pije, našti voće kere, ništa našti. Aba Allah dol duplo uvek. A čhavo naštar, ofto vudara dženetiske phađa. Hem biri savo dženeti tu mange, subhanallah. Dikh soj rahmetdži Allah subhanahu ve teala. Dikh soj rahmetdži Allah subhanahu ve teala. Odoleske ako lol ke diso, ma sikirin, ka dol tu duplo. Ov spreminđa tuke, inšallah, diso so tu na džane. Leske kana roda amen diso, na dol amen Allah, sar holana, sar nane amenge šukar diso. Na, Allah na priminđa i dova, ačho. Odova so tu rodinđan, možda nane šukar tuke. Allah spreminđa tuke pošukar diso. Adžeke, sabri, pa kana ka dol tut, hem ka ove radosno, inšallah. Hem ako na dinđa tut odova so rode, o Allah džanel pošukar, možda odova so rode nane šukar tuke. Nane šukar tuke. Hem inšallah, molina Allahi, Allah te del amen dženeti, dženeti Firdevs, ja Rabbil alemin. Amen. Hem amen, ja Rabbi. Akana kera jekh ugovor e Allahija subhanehu ve teala. Ugovor potpisine so tu dža musafiri ko Allah subhanehu ve teala. Uravđan pe parne ihramija, parne čaršafija, hem spremilđan pe ko meribe te dža ko Allahesko anav, inšallah. Odoleske, oven čiste, se valjani čiste te dža ko Allah subhanehu ve teala. Čiste bi haramjengo, čisto ko to munafluko, čiste ko to sa, inšallah. Amen alam akate dijatar bi ame, hem dža ko Allah dijatar bi ame, inšallah. Akana o pejgamberi alejhi selam, kana uštilo ki kamila, kerđa nijeti. Amen ka ušta ko avtobusi, hem ka kera nijeti. Jedino nijeti so niklol ko to glasno, glasno te vakera, akava nijeti, inšallah. Znači, kerav nijeti te kerav umra, ili pa arapski, lebejka Allahumme umreten. Okej? Hem ko kerol avereske umra, ko avilo prvo puti, na tromal te kerol avereske umra. Ama ko avilo dujto puti, trito puti, onda ki šaj kerol nijeti avereske umra, ama valjani te pomeninol olesko anav. Okej? Kaske kerol umra, inšallah. So, na, kate ćerol pe sa. Va. Muk odova dujto puti danak. Me manga te phrav akana, inšallah. Ova posle pitanje za next time, inšallah. Akana, bitte, ko isi le odova mesečno pranje, hem ov da valjani te kerol nijeti. Ako na kerđa kate nijeti, onda ništa. Mora te kerol nijeti, hem te pazine pe ko to kova. Kana ka kera nijeti, zabranimo amenge te čhiva amen le isme, gunđe. Zabranimo amenge te čhiva mirisja. Zabranimo amenge te ranđova šamponija, te ćera tu šamponija. Zabranimo amenge te vakera lošne lafija. Zabranimo amenge but buća te kera. Odoleske molina tumen ko Allahesko anav, pazinen tumen. Soske jekh prekršaj, jekh bakro valjani te čhinol pe, inšallah. Hajde, bismillah, ulen ko avtobusi, hem keren nijeti. Bismillah. Vaker glasno. Kerđe nijeti, phenela. Allah te prihvatil tumari nijeti. Allah te kerel kabuli sa so ka kera, inšallah. Hem sa so ka dža, ka na napred, sa pošukar, pošukar te ovel, ja Rabbil alemin. Vallahi, akaleske alam, elhamdulillah. Akaleske dikh sa akala kilometrija kerđam, sa akija muka cidinđam, sa akala životo so nakhavđam, samo akale nijetiske alam. Hem molin Allahi, Allah te prihvatil amaro nijeti, ja Rabbil alemin. Hem molin Allahi, Allah te kerel amenge kabuli, hem te čhol amen akala umra sebepi, te čhol amen ko dženeti, ja Rabbil alemin. Molin Allahi subhanehu ve teala, akale umra, Allah te prostil sa amare haramija, ja Rabbil alemin. Molin Allahi subhanehu ve teala, akale umra, Allah te kerel sebepi prema amare familija te čhol ko dženeti, ja Rabbil alemin. Soske amen na bistra amare familija te kerel amenge dova, a? Soske Allah te prihvatil amare dove, soske dove ko ihrami nane odbime, primime ko Allah subhanehu ve teala. Soske molin Allahi, Allah te olakšil amenge, hem te kerel amenge kabuli, inšallah Rabbil alemin. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. اللهم لبيك، لبيك. لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. pejgamberi alejhi salatu ve selam. Odova o kher so bijanđa e Emina e pejgamberi alejhi salatu ve selam. Ja, bravo, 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 žuto. Ja. A kate kana bijanđa le i Emina e pejgamberi alejhi selam, sa so vakerđam istorija ka te puzi kuti, ine običaj, i daj te na dole tut, nego aver džikut. Hem dinđa le kaske? Halima. E Halimake. I Halima lilja le hem gelo. Hem gelo. Štar berš. Lenđe alaven tu kate. Lenđe hadži, hadži. Sabri, sabri. Štar berš bešlja o pejgamberi alejhi selam ki Halima. Desinđa pe istorija, so alo Džebrail alejhi selam, phravđa o kolin e pejgamberisko alejhi selam, nikalđa lesko vilo, thovđa le panjea Zemzem, hem palem čhiđa leske andre. O čhave odova dikhle, hem vakerde pe dajake. Hem i Halima palem anđa akate curik e pejgamberi alejhi selam. Hem akate živinđa pe dajaha duj berš. Palo duj berš, hem leski daj, dakle, i daja. Posle ole so sukundža o papo, pa merelo papo, pa merelo kako, hem akate bajrol ki Meka, e kakova Ebu Talibija. Pa posle kana, pa posle akate isto ženil pe, ženil pe Hatidža, ko 25 berš ov ine le, 40 ine le i Hatidža, ili, hem kero. Hem akate normalno pejgamberi alejhi salatu ve selam živinđa, hem nakhlja i dunjaja ki Medina. Amen gelam, posetinđam pejgamberi alejhi selam, dinđam le selami, hem elhamdulillah, o kelam, te dikha kaj bijandilo amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Hajde, bismillah. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم. كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم، وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa e phralen. Ake, elhamdulillah, alam ko jekh than, o than toj soj but šukar te posetinel jekh manuš, soske ko akava than gazinđa najšukar manuš ani phuv, hem najbari melača ani phuv. Soske phenava akava? Ake akate bešla, razmislinđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kote o Allahi subhanehu ve teala. Soske razmislinđa? Soske phenđa nemoguće te ovel diso so manuša molinen dek bare, dek kašta. Isi diso aver so valjani te molinel pe, hem te kerel pe leske ibadeti. Alo akate, hem koto 38 berš, dži ko 40 berš, skoro duj berš avela sine non stop akate mislindoa, kaske valjani te robujnel, kaske valjani te kerel ibadeti, pa kana hine le 40 berš, alo akate ka akaja pećina, akate dikhen, ka akaja pećina, alo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem bešla, hem alo leske o Džebraili alejhi salatu ve selam. Kana alo leske o Džebraili alejhi salatu ve selam, steginđa le palal hem phenđa: Ikra, čitin. O pejgamberi selam phenela: Me na džanav te čitinav, me inum nepismeno. Pa palem steginđa le, pa phenđa leske: Ikra. Pa palem o pejgamberi selam phenela: Me na džanav te čitinav. Pa posle trinto puti steginđa le, phenđa: Ikra bismi rabbikellezi halak. Učin hem čitin ko anav Allahesko, ko anav e Devlesko, okoleske so stvorino. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem akatar džal direktno ki Hatidža. Ki Hatidža, dikhen i Kaba, pa i Kaba. Ote bešla Hatidža, paše ki Meka, akava i tano dur, phralalen, 5 kilometrija. Svako dive skoro avela sine o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem akate te mislinela sine kote o Allahi subhanehu ve teala. Pa džal ki Hatidža, hem phenela leske: Oj Hatidžo, oj Hatidžo, učhar ma, učhar ma, se sa tresinav diso. Phenela: So ulo tuke? Phenela o pejgamberi selam: Alo mange Džebraili alejhi salatu ve selam, hem phenđa mange te ovav pejgamberi, steginđa ma hem phenđa mange te učinav, te čitinav ko Allahesko anav. Pa i Hatidža smirinel pe romni. Hem so phenel: O Muhammed, smirin. O Allahi subhanehu ve teala mangol tut hem anđa tut akava. Soske? Soske tu nakhe šukare familija, tu hinan šukare manušenca, tu pomožine but e manušen, pa odoleske anđa tuke o Allahi subhanehu ve teala akava, hem nagradinđa tut te ove lesko pejgamber. Hem ododova dive Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem ulo pejgamberi ko akava than. Najbari melača anđa leske akava ajeti. Koj tano odova? O Džebraili alejhi salatu ve selam. Phenela amenge o Allahi subhanehu ve teala ko Kur'ani, phenela Allahi kerđa, phenela, e melačen po duj ili trin phaka isi len. Abo Džebraili alejhi salatu ve selam isi le, phenel, 600 phaka. Jekh leski phag, phenel, jekh rivajeti učharel ekvaš i phuv, a o dujto rivajeti, phenel, učharel celi zemanska kugla. Oleske, elhamdulillah, so anđa amenge, amenge do Allahi te gazina akate kaj gazinđa amaro pejgamberi selam, hem te gazina kaj gazinđa o Džebraili alejhi salatu ve selam. Oleske molin Allahi, sa so gazinđa amen akate, te gazina ko dženeti, hem te dikha le ote ko dženeti, ja Rabbi, ja Rabbi. Oleske molin Allahi, Allahi te nagradinel amen, hem sa e phralen te nagradinel so šunde. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. leve strane, na dikhen posle so Ibrahim alejhi selam mangla te čhinel pe čhavo. O than. Kana Allah subhanehu ve teala naredinđa Ibrahim, o Ibrahim, ušti, ker kurbani te čhave mange. Ibrahim alejhi selam, euzu billahi minesh šejtanir radžim. Em leske fodinđa barenca. Da. A kate sa leve strane, o Ibrahim alejhi selam mangla te čhinel pe čhave, a kana ka dikha jekh stupo, inšallah. A kate ka čhol pohari, pohari, šuje, šuje, inšallah. Na, inšallah. Em o Ibrahim alejhi selam phenđa: O Ismail. Da. Hine, leve strane, dikhen, upro sar džamija, upro sar džamija. E, baš odova than. O Ibrahim alejhi selam phenđa Ismailiske alejhi selam: O Ismail, alo mange naredba kote Allah subhanehu ve teala, te kerav tut kurbani Allaheske subhanehu ve teala. So phenel o babo? Phenel: Izvrši naredba Allaheski, ka dikhe me ko ashabi. Ama panda so kerela kana, phenel o Ismaili, o čhavo phenel dadeske: O babo, isi ma trin amanete te mukhav. Sa amanete? Phenel: Bujrum, mo čhavo. Phenel: O babo, aman tuke te uštine čhurik. Šun me ka šukar. O babo, phenel, te uštine čhurik. Soske, babo? Phenel: Kana ka čhine ma, te čhine ma pokolaj. Ako ke tupi čhurik, našti ka izvršini i naredba Allaheski, em ka dikhe so cida. O, phenel, babo, irin mo šero kotar, ma dikh ma. Ma dikh ma, se ka ov ke phare, phenel, te dikhen ma. Ka ov ke phare, phenel, te dikhen ma, phenel, kana ka čhine ma, leske irin mo šero kotar. E, phenel, o babo, aman tuke, phenel, kana ka čhine ma, babo, vas te pantole upre. Soske te na prskano o rat te dža ke ko pantole, kana ka dža khere te dikhol mi daj tole kisa. Allahu ekber. A kate na džane ko pobaro imani si leske. O Ismaili, spremno te del Allaheske pe čhave kurbani. Amen na inam spremno 10 evra te da leske. Na inam spremno ništa te da leske. Amaro vakti. Na inam spremno te ušta sabale te dža ki džamija Allaheski subhanehu ve teala. A o kafirja ušten sabale, phiraven džuklen. O Nemce ušten ko 5 sati džuklen ko sebepi, amen sebepi Allahesko subhanehu ve teala na ušta. Allah te rakhel amen, te pobožini amen, ja Rabbi. Amin. Em leske mani Allahi, Allah te del amen imani sar olenge, sar Ibrahimiske, Ismailiske, alejhi salatu ve selam. Akana kidinđan bara ko džemarat, hem akana dža ki Muzdalifa, hem akana kova džemarat. Džemarat so značini, isi trin akana te phena sar zgrade, sar stubja, akana kam čala, čala, odote fordol pe ko efta bara. Efta o prvo dive, o dujto dive 14, hem o trito 21. Akana. Jekh, duj, trin. Dikhen akate sa leve strane. Odova sa zgrade te phena. Akava vikini pe o tikno šejtani, o srednjo šejtani, hem o baro šejtani. O prvo dive, o prvo šejtani, o tikno šejtani fordol pe bara. Bismillah, Allahu ekber. Bismillah, Allahu ekber. Bismillah, Allahu ekber. Efta puti. O dujto dive kerel pe 14, o prvo o dujto, a o trito dive so trin. So trin, hem završinđam o trito dive, hem irinam ka baro hoteli, hem dža te kera tavafi. Samo tavafi odova, o tavafi hadžisko. Znači, hem amen, elhamdulillah, uljam hadžije, inšallah. Leske, dikhen sa desne strane, dikhen more, šejtani kate isi, sa kate so ov pe hal te bešel pe, ka kaja Mina, prekrasni Mina. A kate vallahi but šukar pesi. Vallahi kana funda kate bara sa te funda te haramja. Čisto, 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 kojna. Jekh dikha, džana si ko, da hine više bravo, papuče, funda papučenca više. Ma goste, džana si papučenca. Ama, opet, elhamdulillah, molina Allah subhanahu ve teala, Allah te omogućil amenge tavafi ko hadži pa bešćara. Ja Rabbi, tu ine Rahman Rahim. Pomožin te Allah, tu ko apeš ko hadži, ja Rabbi. Oprosti amaro vilo, samo tuke te kera ibadeti, ja Rabbi. Molina tut, ja Rabbi, čhiv amen ko dženeti te rahmetija, ja Rabbi alemin. Sa amare buča ništa nane prema tute so kera, ja Rabbi alemin. Leske molina tut, ja Rabbi, uputin amen, čhiv amen ko dženeti te rahmetija, ko dženeti Firdaus, ja Rabbi alemin. sine kotar, hem akate panda 10 šero, panda isi. Akate džan oxtoto dive, enjato dive, enjato dive, avela pe ko Arafa. Akava i tano Džebel Rahma vikini, o brego kote o rahmeti. Soske? Soske o pejgamberi alejhi salatu ve selam dikhlja kate o than o rahmetisko, Allaheske subhanehu ve teala. Hem phenela Arafa. Upre te Arafa i tano te spojinel pe čhiko. Te spojinel pe. Te arakhol pe. Soske te spojinel pe? Soske te spojinel pe o Ademi hem i Hava. I Hava koj ine? Amari daj. A? Amari daj. I Hava ine i romni Ademisi alejhi selam. Kana Allah subhanehu ve teala kergja Ademi alejhi selam ko dženeti, ov ine kokoro, a? Ama palo but vreme, jekh dive suča Ademi ko dženeti. Kana uštilo, dikhlja pe. Koj na tu? Pomen mi Hava. Na ko dženeti. Pomen mi Hava. Phenela, dikh so pitaj. Soske Allah stvoringja tut? Soske Allah stvoringja tut? Phenela, tu te smirine tut uzal ma. Allahu ekber. O Allah stvoringja e džungla te smirinel pe o murš uzal la. Pa i baro hikmeti, baro šukaripe Allahesko subhanehu ve teala. Pa amen džana posle o Adem alejhi selam, phenđa so Allah Ademiske: O Adem, ha hem vi ko dženeti uživin. Samo kakala kaš ma približin. I Allah so o Iblisi, o Adem, džane soske Allah phenđa te hasa? Ako hasa akava kaš, nikad na ka mere. So? Hem ha kate hava, pa ka dikhe, nikad na ka mere. I romnina, džane i romnina, gotovo, gotovo. Znači, mora te kerel. Hem posle, hala, te skratina istorija, hala o Ademi phavaj, hem sar kazna, o Allahi kazninđa le so? Khuvja. Pazi, Allahi kazninđa Ademi khuvja, amen uživina. A i phuv tani kazna. Amen uživina ki phuv, sa te nikad na ka mera so amen to. Na. I phuv amenge kazna, a o dženeti amenge uživina. Valjani te kera buti ki phuv, te dža ko dženeti. Hem Ademi alejhi selam, phenela, mukhlja ki Indija, a e Hava mukhlja ki dženeti. Pa pohari, pohari, arakhle pe kaj, akate. Kakava than. Kakava than arakhle pe, o Ademi ki Indija, pir akate, pir kotar, i Hava katar, hem arakhle pe baš kakava stubo. Odova stubo parno, namerno čhivelo ote, soske so arakhle pe o Ademi. Arafa, panda so značini? Arafa značini hem upoznainđan. Ama alo Džebrail alejhi selam hem vakerđa o obredija e hadžiske, e Ibrahimiske alejhi selam akate. Hem phenđa: O Ibrahim, Arafa, znači Arafa upoznainđan, šunđan, razumingjan, ja, razumingjan sa o obredija ko hadž, sa kere. Odova desinđa pe kaj? Panda so desinđa? Jekh jahudija phenđa e Omeriske: O Omer, tumen isi tumen jekh dive soj baro dive. Jekh ajeti, u stvari, ko Kurani soj baro ajeti. Te ovel amenge odova ajeti, amen bi čhiva le, phenel, sar prazniko bi kera odova ajeti. Samo, phenel, danas sam usavršio vašu veru, upotpunio vašu veru. Hem zadovoljan sam da vaša vera bude islam. Odova ajeti kaj alo? Akate ko Arafa. Paluni hutba so kerđa o pejgamberi alejhi selam, kerđa akate ko Arafa. Hem akava kerđa. Sa akava ajeti akala akate. Soske akate kana kerđa hutba, 124 hazarja hine. Hem akava ajeti alo, Avdive upotpuninđum, usavršinđum tumari vera, hem o Allah i zadovoljno tumenca. Kana šunđa ko ajeti o Abu Bakar počminđa te rovol. Abu Bakar, so rovol? Soske o pejgamberi selam mora te iril pe ko Allah. Soske Allah usavršinđa, upotpuninđa, gotovo, završimi vera. Nane više so te kerel o pejgamberi selam. Ha? Mora te iril pe ko Allah subhanahu. Čak i deva e pejgamberiskiri selam i Kasva, vikinol pe. Kana šunđa ko ajeti, počminđa te rovol ko šero, hem počminđa te rovol. I deva razminđa ajeti. Rovel i deva hem Abu Bakar. Ah, bre, ka džal o pejgamberi. Hem phenđa, o tumen so irinđe, den hak romnjenge. Pazi, o tumen so irinđe, den hak romnjenge. Ve but baro pitanje kate ko Arafa. Soske bari buti odija. Bari buti odija. Leske, a kate kana avol pe, non stop kerol pe dove. Non stop kerol pe. A kate avol pe, hutba kerol pe. Znači, koto podne, falilo ko podne ikindija zajedno, hem koto podne, dži angleder akšami, samo dove kerol. Sa nikana manuša avija ko ekran, hem kerel dove, ja Rabbi, oprosti, ja Rabbi, pomozi, ja Rabbi. Ave ine kodža, e šeh baro, Allah kate, hem akate kana aven, palare isi šatori, isi kulaven pe, Afrika, Azija, Balkani, tako dalje. Jekh šejh akava nikla avrijal, dik sa mi do. Ja Rabbi, me džanav so tu akate sa jekhe ka oprosti. Ja Rabbi, ama pošto me inum akate, tu na ka oprostine akate. Soske me inum haramdži. So znači, ponižinđa pes, peravđa pes. Me džanav so tu akate primina, no, sari ka oprostine. Ama pošto me inum akate, tu na ka oprostine. Ja Rabbi, isi li dži ko akate so alo ko Arafat, a tu te na primine leski dova, tu te na prostine leski? A oleske glas, oja, isi. Koj odova, ja Rabbi? Ko filan šatori, ko filan than, jekhe manušesko anav, vakresko anav, oleske me na prihvatinđum piro i dova. Astala kova. Džal, koj odova manuš? Soske Allah na prihvatinđa leski dova. A normalno kate 100% primil ti dova. Dželo, pučol anav, pučol, pučol, pučol. Kana o filan, kerol namaz. No, koj akava manuš tumenge kate? Amaro hodža, amaro šejh. Završinđa namaz, selam alejkum, selam alejkum. Samo so phenđa, selam alejkum. A, tu alan, te vakere mange, so mo hadž nane primimo. Tu alan te vakere mange, so me dove nane primibe. Oja. A kotar tu džane? 40 hadžija kera. 40 berš avava kate svako berš. Stalno Allah bičhalela mange jekhe, hem te vakerel mange so mo hadž nane primimo. 40 berš. Pa be, aman so kerđan te dove. Savo harami kerđan tu so Allah na primil te dove. Na primil te hadž. Na, vallahi, na džanav mange dok na vakerel. Vaker mange so kerđan. Phenela jekh, sar tajsa počmilo Ramazani, me avav khere mato. Mato. Pa mi daj phenela mange, o mo čhavo, celo narodo spremino pe Ramazaniski tajsa, a tu ave mato. Sar odova? Pa muk odija pusti rakija. Muk odova alkohol. A kala džane, na be, cito ta tumen samo islam, namazi, cito tumen manda više, mi interno, manga te ha, te pira, te pira, te kova. O mo čhavo, ava, irin tut ko Allahi, per pišmani, ro tauba ko Allahi subhanahu ve teala, pa ka dikhe Allahi so ka prihvatil. Nargo taro više dosadinđan, više tumen akale Allahi. Na manga te šunel čhavo uopšte. Sar but amare čhave so na mangena. So kerel i daj palo, daj mangol, žalino. O mo čhavo, aman, irin tut. Irin tut ko Allahi, per pišmani. O, džane so kerel, mato, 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 dirino. Lo, e daja, džanel o kija, o phure so perke, mare, pečnice, fura. Furina, fura. Fura. Bravo li, fura, e furino pe tre. Ki fura. Hem ulo piske andre. Ulo andre. Kala kote puti romni, ko phela, dilinea, dikh so kerđan. So kerđan, phela? Vatidaj tabili ki fura, bre, hej. Praveni fura, sa kali dživ, tabili sa. Hem ov, odova dive, phenel pišmani Allahesiri so kerđum odova, hem nikad na kljum odova. Mukljum i rakija, posminđum te kerav ibadet, posminđum te ovav i muslimani šukar, posminđum te perav pišmani, te rodav tauba Allaheske so kerđum odova so tharđum e daja. Hem ake 40 berš kerav ibadet. 40 berš kerav akija dova, Allah te oprostinel mange. Hem svako berš avol dži ko, phenel mange. Akava phenela, ti so kerđan, bre, a kaj ka oprostinel tuke? Držan te daja. Sar odova? Akana ulo hodža, ulo šukar manuš, on džanda, baba dihava. Ništa. So desino pe, irino pe akava po šatori, curi, hem bešol, hem so, odmorino. Kote, o filan, ušti! Kaj? Ušti te dža te vakere hodžaske so Allah oprostinđa leske akava berš. Allahu ekber! Prastal akava! Prastal, prastal, dža phenske, o hodžo! O hodžo! Sulo bre! O hodžo, mižde! Sulo! Allah oprostinđa tuke akava berš, harami te lja ki si ki dža. Allahu ekber! Perol tele ki sedžda te zahvalini Allahi subhanehu ve teala, ama so desilo pe, nikad na uštol. Allah lo leski duša ki sedžda. Hem kaj mero? Ko Arafat. Najšukar than Allaheski subhanehu ve teala. Najkamlo than, najmanglo than Allaheski subhanehu ve teala, o Arafat. Ov na kraj dunjaja kate, subhanallah. Na kraj dunjaja kate. Leske molina Allahi, Allah te prihvatini o dove amare kate. Ama avdive amen alam te posetina o Arafat. Pa na inam hadži. Na inam hadži. Kana valjani te ava? Ko Kurban Bajram, inšallah. Kurban Bajram valjani te ava kate. Kurban Bajram valjani te ava kate, inšallah. Hem Allah subhanehu ve teala amare dove ka prihvatini. Ama elhamdulillah, pošto alam kate, isto šaj kera dova, Allah ka prihvatini. Ja Rabbi, oprostin amare harami, ja Rabbi. Ja Rabbi, pomožin amare čhaven, ja Rabbi. Ja Allah, pomožin amare unuke, ja Rabbi. Ja Allah, oprostin amare harami, ja Rabbi. Hem o tajne hem o javne so kerđam, ja Rabbi. O Allah, uputin amen ko Islam. Čhiv amen ki sunet pejgambereski alejhi salatu ve selam. Ja Allah, tu injan odova so oprostine, si tu ćefi te oprostine, pa oprostin amen, ja Rabbi. Uputin amen ko pravo drumo, ja Rabbi. Ja Allah, spasin amen kate džehenemiski jag, ja Rabbi. Spasin amen kate sirat čuprija, ja Rabbi. Spasin amen kote jag e džehenemiski, ja Rabbi. Spasin amen kate patnja ano grobo, ja Rabbi. Ker amenge o grobo buvlo, čhiv amenge o dženetiske tepikja, phrav amenge o udara e dženetisko, nek hurol amenge o miris e dženetisko, hem te uživina ko grobo dok na ovel sudnjo dive. Ja Rabbi, čhiv amen ko dženeti kasa, amare pejgamberija Muhammedija sallallahu alejhi ve sellem. Allah te čhivel amen ko dženeti, te prihvatinel amare dove, hem Allah te kerel amen kabul.